Buenas noches. Welkom dän Harn sien Hus. Hia es Freid to sennen. Un wie woaren wada waut Nieet lieren, ekj sie mie secha. 2000 Joa trigj, ooda meist 2000 Joa trigj, dan prädicht Johanes un säd: "Kjieet om, daut Himmelrikj es dicht bie." Wan Jesus ieescht jefaust haud, dan säd Jesus: "Daut Himmelrikj es dicht bie." Een kjlien Stekj wieda säd Jesus: "Daut Himmelrikj es aun de Däa. Got un prädicht daut Evangelium, heelt de Kranke, reinicht de Lepra, woakt de Doodes opp, un sonst hab jie jekjräajen, un sonst jeft wieda." Soo, daut es waut wie jleewen, woa wie ons oppmoaken un wie woaren waut kjrieen. Em Nomen von Jesus. Amen. Poderoso, invencible, admirable, grande, fuerte, Dios, Rey de reyes, asombroso, incomparable. Eres increíble, todopoderoso, grande, eres increíble. Venciste las tinieblas, Cristo, exaltado estás. You are mighty, never ending. You are holy, you are powerful, King of all kings, incomparable. You are wonderful, you are so amazing. God, you are almighty, strong, and you are so amazing. Darkness you defeated, Jesus, you are so amazing. God, you are almighty, strong, and you are so amazing. Darkness you defeated, Jesus, we lift you high. Increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú, tú eres increíble, invencible, mi Dios, solo tú, solo tú. Halleluja, halleluja. De Sind es begroft. Un wuarom wudd ekj wellen en miene Schaund bliewen, wan de Sind begroft es? De Sind es hinja die. Un du weetst, Sind brinjt Schaund. Un Schaund, wan du daut west em Läwen hoolen, dan motst du trigjkjikjen no Sind. Un wuarom wurscht du trigj no Sind kjikjen, wan du nich von doa jebuaren best? Du best jebuaren toom Läwen haben. Du best jebuaren toom oppkjikjen, waut de Herr fa junt haft. Un daut es waut wie woaren vondoag wada läwen. Amen. Un wie woaren daut räden. Un wie woaren daut seenen, daut Gott, dee es deselwja. Daut hee de läwendja Gott es. Un daut wie kjennen ut daut Graufloch rutkomen, Läwen haben un kjikjen, waut de Herr fa ons haft. Amen. Amen. Halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ekj dank die, Jesus, daut wie en de Kjoakj sent, waut du ons daut Läwen deit, waut du ons fa beroopen hast. Weetst, wie bäden doa dee en de upper room un dan hia ekj bloos, ekj moak een Kjleet reed, wua ekj miene Kjoakj wada fresch well auntrakjen. Halleluja, halleluja. Un dan sie ekj, oba woo jeit et? Daut, woo es de Kjoakj fresch auntrakjen? Ekj docht, de Kjoakj wia jekjleet. Dan kjeem mie daut aun, waut daut sajcht en Openboarunk 3. Doa sajcht daut, jie jleewen, jie wieren een grootet Volkj, jie jleewen, jie haben aules toop, oba jie sent een noakjet Wrack, sajcht hee. Wan wie no Jerajchtichkjeit sieekjen, dan sajcht hee, kaun ekj junt fresch kjleeden. Un daut jeft mie Freid, daut wie woaren ons hanjäwen, daut hee ons kaun kjleeden met siene Jerajchtichkjeit. Amen. Halleluja. Efeesa 3, Varsch 14 sajcht daut, dit es wuarom ekj ver onsen Gott un Voda kjneeen doo. Von am kjemt de Nomen Voda fa aule Famieljes em Himmel un opp de Ieed. Un ekj bäd fa junt, daut dee, dee doano aus hee rikj aun Harlichkjeit es, junt Krauft schenkjen mucht, derch sienen Jeist ennalich stoakj to sennen. Daut Christus derch dän Gloowen bie junt em Hoat wonen mucht un daut jie muchten en Leew faustjewortelt sennen. Ekj bäd uk, daut jie met aules, waut de Heilje toop muchten, de Krauft kjanen lieren, wuaderch jie bejriepen kjennen, woo lang, woo breet, woo huach, woo deep Christus siene Leew es. Daut es, waut wie woaren vondoag bäden, daut de Kjoakj woat weeten, woo lang, woo breet, woo huach un woo wiet bennen Christus siene Leew nenn kaun komen. Kjeene Sind, kjeene Onjerajchtichkjeit kaun jäajen Jesus siene Leew. Wan Jesus siene Leew en die harschen deit, dan woascht du nich seenen, wan Sind rom die aunjeit. Dan woascht du Jesus seenen. Un ekj well die aus Kjoakj, well ekj vondoag sajen, wie woaren bäden hiafäa. Oba dit es eent von de Dinja, wie doonen besonda bäden un fausten. Fa de Kjoakj, fa de Rejierunk, fa onse Jugend. Daut dee dree woaren aum Fia sennen. Amen. Wan du daut nich jleefst, daut de Rejierunk kaun aum Fia sennen, dan well ekj die bloos sajen, welcome to the Famielje von Gloowen. Wie jleewen, daut de Kjoakj woat aum Fia sennen, de Rejierunk woat aum Fia sennen, un de Jugend, dee woaren daut pushen, daut et woat wieda gonen. In Jesus' name. Come on, hallelujah. So, waut wie nu wellen doonen, wie wellen bäden fa de Leidasch en de Kjoakj. Wie jleewen nich, daut em Harn sien Hus kaun dise Menschen aula raden, waut hia rom sent. Wie jleewen, doa woaren mea Kjoakjen sennen, waut daut woaren doonen. Oba wie bäden, dee, waut daut woaren doonen, dee woaren voll Gloowen sennen. Un dee woaren voll Fia sennen. Un veleicht some wäa hia bennen, waut hia bennen von dee ons sitten. Gott sajcht, jie sellen verwoats moaken, jie sellen groote Dinja doonen. Daut jie woaren kloa haben bie Gott un daut ekj junt nich woa trigjhoolen. Oba ekj aus een Leida well een Latste doonen, daut es mien Dank, wäa hia bennen es. Oba waut dee woaren jeschowen woaren, daut gonen läwen, waut Gott fa dee haft. Un wan ekj daut nich doo, dan jeit daut aun mie. Un weetst du waut? Dis ministry jeit nich aun mie. Dit jeit aun Jesus Christus. Un dit es de latste Tiet un wie woaren noch gonen läwen. Amen. So, wie woaren bäden fa de Rejierunk un fa de Leidasch en de Kjoakj. Dee woaren aum Fia sennen un dee woaren daut rutbrinjen. Amen. Wan jie daut jleewen, dan Kjoakj, häft june Henj opp, stot aun met daut un wie woaren daut seenen. En 2026 woaren Dinja veendat woaren like never before. Halleluja. Halleluja, dankscheen Jesus. Dankscheen Jesus, daut wie hia kjennen bie dän Harn sien Hus toop sennen, aus Famielje, aunstonen fa Menschen, fa Rejierungs, fa waut emma daut es, daut wie weeten, daut doa waut en Ieed passieren. Un ekj funk daut sea wichtich. daut see woaren oppstonen, see woaren proof sennen met daut, waut see wellen. De Velangen es doa bennen hia, gaunz kloa. Oba ekj bäd fa Boldness, daut see woaren oppstonen un daut läwen, daut de Kjoakj, daut de Har, daut Christen kjennen werkjlich, werkjlich wausen, daut Gott sien Wellen woat bosich beschekjen. Bosich, saj ekj en Jesus Christus sienen Nomen. Halleluja. Halleluja. Ekj bäd fa de Rejierunk. Ekj bäd, daut doa woat bloos een Shift passieren. Doa woat een Shift passieren, soo aus noch niemols ea en Jesus sienen Nomen. Krakjt doa, waut 2026 woat en onse Läwes passieren, ekj bäd fa de Rejierunk. Doa woaren uk Shifts passieren. Doa woat een Unjascheet passieren. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Waut ekj sea kloa see fa dän Harn sien Hus, ekj sach daut jistren, wan wie dän Harn sien Hus, 21 Doag fausten, 21 Doag fausten, ekj sach eene groote Waunt, waut doa Fleesch wia, un dee wort oppjeräten enne Medd. Un de aundre Sied, doa wia pure glory, doa wia pure glory, wie wudden doa derchgonen, sach ekj daut. Un jieda eena, waut doa fausten deit, ekj moak junt Moot, ekj moak junt Moot, don't give up. Ekj hia daut soo sea kloa, some denkjen, jo, oba jana deit met aules, un ekj doo bloos een bät. De Heilje Jeist sajcht gaunz kloa, waut du hast vesproaken, sie tru met daut. Un daut woat passieren, du woascht met dit, du woascht doa derchkomen, Jesus Christus sien Nomen. Un waut ekj noch sach, es sea kloa, vondoag es de Tiet toom trigj nämen. Come on. Toom trigj nämen, daut du woascht en 2026 nengonen met Power, met Sechaheit, waut du hast, waut de Enemy die haft wajchjenomen. Weetst waut? Ekj kaun daut nich trigj nämen fa die, oba du selfst hast de Authority met Jesus Christus sien Bloot, jieda Dinkj trigj to nämen, waut de Enemy die haft wajchjestolen, nich bloos daut, waut du hast selfst met Frieheit wajchjejäft. Ekj saj met Sind vetuscht. Oba weetst waut? Wie haben de Jeläajenheit, daut trigj to nämen, wan ons fält daut toom en 2026 nengonen. Yes. Daut wie woaren daut kjrieen, waut de Voda, waut de Har fa ons haft. Halleluja. Ekj bäd, jieda eena daut woat daut trigj nämen. Ekj näm daut trigj, waut ekj hab wajchjejäft. Un waut emma de Diewel mie haft fuatjestolen, waut de Enemy haft fuatjestolen, daut claim ekj nu los. In Jesus' name. Halleluja. In Jesus' name. Mie fält daut, toom dän Harn deenen, fa 2026, daut ekj daut woa receiving, daut ekj daut woa kjrieen, waut de Voda fa mie haft. En Jesus Christus sien Nomen. Halleluja. Halleluja. Santo, ekj bäd fa jieda eena. Stoakj, Heilja Jeist, ekj bäd, daut du woascht an Strength jäwen toom gonen, un see woaren nich oppjäwen met fausten. See woaren nich opp, Halleluja. Ekj hia daut sea kloa, fausten. Jo, saj wie, wie kjennen Gott siene Stemm nich hieren. Oba fausten, daut die Fleesch daut sieet, daut du woascht Gott siene Stemm werkjlich kloa hieren. Thank you, Lord. Wie woaren nich oppjäwen. Wie woaren gonen in Jesus' name. Halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja, halleluja. Halleluja. Thank you, Jesus. Holy Spirit, wie priesen Jesus Christus fa waut hee jedonen haft. Heilja Jeist, ekj bäd, bloos daut du dien Wajch hast jebät. Daut du dien Wajch hast en de Läwes, waut sikj han opp die, sikj jesat un jesajcht: "Ekj hab miene Hopninj opp dän läwendjen Gott jesat." Ekj bäd, Heilja Jeist, just komm un näm dise Famieljes un wrap die doarom, un soo aus een leeftolja Voda rom siene Kjinja deit. Un ekj bäd, daut wie woaren daut feelen, daut hee ons woat romwrappen un hee woat wiesen, woo väl hee ons leewen deit en dise Tiet. Halleluja. Thank you, Jesus. Oh, halleluja. Halleluja. Holy Spirit, just have your way. Thank you, Lord. Wan du best nie jekomen toom jleewen, dan motst du nenkomen toom receiving. Un de Har sajcht: "Jleew un nämt daut aun, waut ekj fa junt hab." Daut Wuat, daut es krakjt soo kjraftich, aus wie daut aunnämen doonen. Daut kaun nich mea sennen, daut kaun nich weinja sennen. Un du, wie nämen wie daut vondoag aun met de volle Moot. Un ekj saj, ekj näm daut aun un daut mien Läwen woat soo veendat woaren, daut ekj die woa bäta hieren, kloara hieren, daut ekj woa kjennen kloara daut läwen, waut du fa mie hast. Holy Spirit, just Komm un cheer dise Generation aun. Daut dee woaren daut jleewen, waut du fa an hast. Dee waut to twiewlen doonen, daut dee woaren die feelen. Daut du die woascht bewiesen opp soone Wäaj, wua see veleicht aul lang nich mea jedocht hauden, daut du woascht. Oba du woascht komen. Du woascht äare Läwes veendren. Thank you, Jesus. Weetst du, daut brukt eene Kjoakj, waut aum Fia es. Soo aus wie kjennen bäden fa dee, waut nich aum Fia sent. Un doawäajen es daut wichtich, daut wie daut ieeschte aum Fia sent. Un daut sajcht een blinja Mensch, wan dee oppem Wajch gonen, dee woaren beiden growen, dan foll maun en een blinjen Läwen. Doawäajen, woa wie aum Fia sent, dan woa wie fa dee bäden, waut doa kolt sent, daut dee uk woaren aum Fia woaren. Un weetst du waut, du bäden fa dise hia, dise Boards hia, un Kjinja, wie komen dee opphäwen, dise Boards, un daut wie daut jleewen doonen, daut dise Menschen woaren jerat woaren. Un wan du noch west, someone hia oppschriewen hia, soo hia sent hundade Menschen oppjeschräwen. Dan wan daut de Numma, wie daut latste Leet dan worshiping, dan komm un schriew doa opp. Wie jleewen nich eena von dise woat veloaren gonen. Dee woaren aula jerat woaren. Un doawäajen woa wie enstonen fa dee woaren. In Jesus' name. Come on. Hallelujah. Thank you, Jesus. Weetst du, daut es ons Bloot. Väle von ons sent onse Famielje, daut es ons Rajcht. Daut sajcht, ekj un miene Famielje woaren jerat woaren. Daut sajcht, du un diene Famielje woaren jerat woaren. Daut es ons Rajcht. Wie sajen, ekj un miene Famielje woaren jerat woaren. Doa woat nich eena missen. Ekj un miene Famielje woaren jerat woaren. Doa woat nich eena missen. Daut es mien Rajcht. Un ekj saj, daut es mien Rajcht. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, daut wie soon Rajcht haben. Daut es auleen derch die, Jesus. Un ekj bäd, daut de Famieljes, dee woaren diene Leew seenen. Dee woaren diene Leew seenen. Doa woat nich irjent kjeena woat an diene Hal rutgrowen. Oba ekj saj, diene Leew. Dee woaren sajen, Voda, du leefst mie soo sea, ekj well bloos die. Ekj bäd, dee waut doa strugglen, de Famieljes, dee woaren jerat woaren. De Ehe woat jerat woaren. Wan dee jebungen sent aun addictions, dee woaren frie woaren. Daut es de Kjinja äa Broot, deliverance un Heilunk. Ekj spräakj Heilunk un deliverance. Daut es ons Broot, Jesus. Daut es ons Broot, Jesus. Un ekj spräakj daut, daut dee woaren, de Kjinja woaren daut aunnämen. Ekj saj, jieda een von diene Kjinja woaren daut aunnämen. Un sajen, ekj sie jeheelt, ekj sie delivered, ekj kaun daut en die. Ekj saj Licht, ekj spräakj Licht, ekj bäd, daut dee woaren dien Wuat wichtich nämen, daut woat äare Laump fa äare Feet sennen. Jieda een von dee. Dee woaren sajen, wan daut diesta es, oba ekj sto opp dien Wuat un dien Wuat es miene Laump. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, fa diene promises un waut du woascht doonen, waut du hast jedonen, waut wie nu woaren kjrieen un seenen doaderch. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. We receive it. Hallelujah. That was powerful. That was powerful. Waut wie sajen, miene Famielje, dee woat jerat woaren. Miene Famielje, wan du wäm weetst en diene Famielje, waut de Heilunk fält, dan saj, miene Famielje woat jeheelt sennen. Miene Famielje woat jerat sennen. Miene Famielje woat friejesat woaren. Miene Famielje woat dän Wellen von däm Voda doonen. Soo waut miene Famielje woat kjennen rutjeschekjt woaren. De Menschen daut sajen, woo goot Jesus es. Isn't that powerful? Come on, jeff Jesus de Haunt. Hallelujah. Hallelujah. Ekj well junt sajen, dise, waut wie hia bäden doonen, wie haben Testimonies jehieet, woo Gott Menschen veendren deit. Doawäajen jäw wie nich opp un wie jäwen nich aun, waut wie daut seenen doonen. Un ekj well junt bloos sajen, wie wellen kjeenmol vejäten to danken, woo goot Gott es. Amen. Gott es soo goot. Oba weet jie noch, wie wieren een Stootje trigj, wie wie hia un soo. Un dan wie wie hia väaren, aula opp Kjnees un bäden fa ons Brooda Beat. Un ons Brooda Beat wia hinja jeschlotne Däa. Un vondoag steit Beat hia bie. Un doa well Gott de Ea jäwen. Un ekj well sajen, nu woa wie kjeena opphieren met danken. Ekj kaun noch kjeen mea fa Menschen soo sea kjamfen aus fa bäden. Un ekj doo hia nuscht nich sajen, ekj saj bloos, wan Paulus sajcht, kjamft fa miene Breeda un Sestren, besonda dee, waut met ons toop em Gloowen stonen. Weetst du, waut daut meent woat? Wan wie woaren een Dach ver Jesus stonen, wie woaren seenen, fa wäm wie aula hauden kunt fighten. Dan opp eemol woa wie seenen, woo wichtich daut wia, daut wie opp de Ieed waut deeden. Un daut wie sajen, wie woaren enstonen fa dee. Daut dee woaren frie sennen. Un ekj kaun Gott soo danken un soo lowen. Ekj kaun mie meist nich mea feelen, wan ekj saj, daut Bäden frie es von dee. Oba weetst du waut, soo sent dusende Menschen, waut veleicht nich hinja Sproak, oba dee sent jebungen en äa Kopp. Dee sent jebungen en äa Läwen. Un du best eena, waut doa soo kaun enstonen fa dee. Nemm daut nich jlikjjeltich, sto en fa dee. Un jleew daut, daut dee kaun frie jesat woaren. Un weetst du waut, un du un ekj woaren daut seenen. Halleluja. Un ekj well die sajen, daut latste Leet, waut wie aunbäden doonen. Wan du west, komm hia no väaren. Un doa es someone en dien Läwen, waut du weetst, waut doa schwoare Tieden jeit. Waut veleicht en Depression es. Waut veleicht en Marriage en Trubbel haft en äare Marriage. Waut veleicht someone en sien Läwen en Addiction bennen es. Brinj dee ver dän Harn un saj, woat dee jerat woaren. Weetst du waut daut deit woat? Dien, daut sajcht, een Bäd, een jerajchta Maun sien Bäd kaun Grootet aunrechten. Un wan du daut woascht doonen, du woascht dän ver dän Voda brinjen un dee woat Hopninj seenen, soo aus noch kjeenmol. Un wan du kjeen soon Steen weetst, dan well ekj die eent sajen, dan sent wie schlaupe Christen. Wan wie kjeen Mensch hia mank ons dietschet Volkj weeten, waut jebungen es, dan hab wie somewhere onse Uagen met Fleesch toopjebungen. En de Staut, en de Rubio, em gaunzen Korridor, doa sent voll Menschen, waut voll Weedoag läwen. Un doa woa wie enstonen fa dee. Amen. Wie woaren Leet worshipen. Un wie dee best verbrinjen. Wan du west bliewen, wua du best, du kaust wada. Oba ekj saj, daut es een Decoration, toom see hangen sennen, oba daut es nich een Decoration, oba daut es een Sacrifice, waut du moaken deist. Un sajchst, ekj brinj dee ver die, Herr. Un ekj well mie oppjäwen. Un dee Menschen woaren frie woaren. In Jesus' name, come on. Thank you, Lord. Cuán grande abismo entre nosotros, cuán alto monte fallezca Halleluja. What a mighty God we serve, nä? Een Gott, waut de Dinja sikj actually sikj bewiesen deit un ons Hopninj jäwen deit. En de Tieden, wan wie daut feelen doonen, daut Hopninj veleicht nich soo groot es, dan opp eemol haustich, dan kjemt Heilja Jeist, kjemt Jesus, dan sajcht hee, daut es wada Hopninj, du kaust gonen. Ekj weet nich, waut hia es un wäa emma daut hia bennen haft jekjräajen. Ekj feel, somewhere haft wada fresch Moot, fa somewhere to bäden, wua du aul lang nich fa jebät hast. Ekj well die sajen, jeff nich opp. Jeff nich opp. Ekj weet daut, daut es daut wieet. Ekj haud aul fa een Stoot fa een poa Menschen nich jebät, waut de Herr mie hia wiesen deed. Un ekj kunn wada soo bäden, aus ekj lang trigj fa dee bäden deed. Sometimes brukt daut een kjliena reminding, waut de Heilja Jeist ons wiesen deit, daut wie wada reed sent, om fa dee Menschen bäden un enstonen. Soo, doa frei ekj mie too. So, welcome en dän Herrn sien Hus. Wäa es aul excited? Come on. Hab jie aul een scheenen Januar jehaut? Wäa haft waut Goodet beläft? Veleicht well jie dan aule Haunt opphäwen. Oba some waut Besondret beläft. Like very besonda. Oba jetzt woa ekj hia oppkjrieen. Oh, wow, that is awesome. Like, somewhere wua du veleicht aul lang ver no jeluat hast. Un du hast daut jekjräajen. Or somewhere wua du aul lang hast mo, weetst du waut? Eensje daut es daut. Like, du schiffst aun een Dinkj, du schiffst un du schiffst un du schiffst. Un du feelst eensje, du hast mea Krauft disen Wajch aus dee Wajch. Oba dan opp eemol dan fault de Waunt. Hab jie daut jehaut? Some en mien Läwen. Daut kaun financial sennen. Some wua du feelst, soo väl Dolla dee schuwen, daut es soo väl mea Power haft dee. Un wäa haft daut mol beläft? Wan du fangst aun to jleewen to bäden, un du fangst aun to jäwen, un du fangst aun dit to doonen, dan feelst du, daut de Waunt stoakja disen Wajch aus du hast. Un dan opp eemol haustich, wan du aunhoolen blifst, dan opp eemol kjäwelt de Waunt un dee sent opp eemol haustich. Wow, du sitst doa, daut daut passieet haft, waut du fa Gloowen jehaut hast. Weetst du waut, doa sent emma soone Areas en ons Läwen, dee mott wie haben. Daut es nich wäajen daut läw wie. Oba daut es actually de Frucht von waut en ons bennen es, de Wortel. Amen? So God is good. Hallelujah. Ekj well bloos sajen, welcome. Wie jleewen en 2026 actually, doa woaren groote Dinja passieren. Wie jleewen actually, doa woaren sea väl Menschen jeheelt woaren, frie woaren, jerat woaren. Un wie jleewen actually, daut doa woaren Menschen actually, dee waut noch nervös haben von Gott waut welt. Un weetst du waut? Un daut sent veleicht de gaunz jratste drug guys, de gaunz jratste, dee waut doa en sest nich wellen aus dise Welt. Weetst du, dee jlikj ekj. Wan dee waut soo crazy sent fa dän Diewel, dee jlikj ekj. Wuarom? Wan ekj weet, wan dee sikj woaren omdreien fa Gott, dan hoolt hee faust. Un daut es waut ekj jleew, waut doa woaren komen, dee woaren opp eemol haustich sajen, nu mott et veendren. Ekj sach de Power en de Diestanis, un wan de Gott siene Power nich jrata es, dan well ekj nich mea no Gott komen. Un weetst du, wan ons Fäa, onse feine Christen, wua wie veleicht 10 Joa Christen sent, wie sent beid Sieden nich soo stoakj. Un daut mott sikj endren. Wie motten eene Sied stoakj sennen. Daut jeit mie soo aus en Afrika. Doa sent witches, dee doonen emma wada, dee doonen äa Läwen un dee weeten daut, see kjennen ut äa Kjarpa rut, see kjennen en aundre Hiesa nenn, see kjennen Dinja doonen, dee kjennen groote Dinja doonen. Oba ekj, wacht, ekj well noch komen. Soo, un dan weetst du waut? Un dan sent opp eemol soone Menschen, dee komen no Afrika un dan sajen see doa opp eemol haustich, un ekj jleew uk aun deliverance, ekj jleew Frieheit un aules. Dan komen krakjt dee Menschen jrods, waut daut practicen doonen, dan komen dee doa han, dan wellen dee dän Prädja doot moaken. Weetst du waut, daut es sea väl noch passieet doa. Un dan opp eemol haustich sajen dee daut, wow, dee Gott es stoakja aus mien Gott. Dan well ekj dän uk. Okay, dit jleeft ekj nich, Kjoakj. Dit jleeft ekj nich, Dietscha. Oba dan sajchst du, daut passieet en Mexiko. Dan sajen see, no. Ekj weet, daut ieeschte Mol, wan ekj hia deed, daut doa wort Diewels rutjedräwen, dan säden see, oba daut daut en Afrika wia. Jo, Mexiko, doa hauden see kjeene Diewels. Jo, doa läwden waut dee toop, dee doa rutjedräwen. Weetst du, klar, oba en Afrika, doa wellen dee loos sennen. Oba Mexiko, doa wellen dee waut dee toop wonen, doa brukt daut nich, weetst du. Mexiko, jo, oba dee fält uk. Like, de gaunz schmocksta Prädja, dee fält veleicht nich to driewen, nä? Soo, weetst du waut, oba daut fält dan woll waut, in Jesus' name, soo lang aus et lot nu. Un dan, waut saj wie, Gott, dee woat frie sennen. Daut jeit nich aun mie. Daut jeit aun dee Mensch, komt frie sennen. Dan opp eemol sitt daut Bilt gaunz aundasch. Un doa frei wie ons dan soo. Jo, Halleluja. God is good. Ekj well hia bloos gaunz kort Offering hia un soo, un dan woa wie wieda gonen met de Bootschoft. Hey, ekj wia gaunz excited, Sindach von de Testimony, waut wie hauden, woo wie aula jesäajent wieren. Come on, wie jesäajent wieren. Ekj jleew, jie daut haft Läwes veendat. Come on, ekj wia gaunz, gaunz en Schock. Ekj saut doa unjen, even miene Fru wia, ekj wort uk bie aun, daut dee wia, waut de Prädja deed, un ekj road. Because ekj sach, daut see wia een living testimony. Wan eena hia bowen gonen deed, daut es een living testimony. Ekj denkj mie ieescht, aus Frank to sajen, bie wie gonen, dan haud Frank jesajcht, there is a living testimony, there is a living testimony, waut doa gonen deed. Daut es waut läwendich, waut du väa jejleeft hast, un nu sitst du doa, nu passieet daut. Daut es een läwendja testimony. Un daut es waut ekj well haben, daut wie woaren kjennen sajen, daut wie rein aula hia benen. Un dan von wua du kjemst, daut du woascht kjennen sajen, ekj darf bloos em Spieejel gonen, wan ekj well een läwendja testimony sennen. Ekj darf bloos em Spieejel gonen un mie beseenen, dan weet ekj, daut daut een läwendja testimony wia un ekj sie veendat. Some von ons, wie sent en Sklowarie benn, some sent aul frie jeworden. Oba ekj well die sajen, muchst du soont en 2026 kjennen beläwen, wan du noch nich hast. Daut du woascht em Spieejel nengonen un sajen, the living testimony, aus dee wäa doa en dän Spieejel kjikjt, dee es veendat worden. Un daut es wuarom daut soo sea wichtich es, wan du fausten un bäden deist, du woascht veendat woaren. Daut es, fausten deit ons deemootjen, bäden deit ons connecten. Un daut beides fält ons. Jieda eena, wäa hia es, daut sajcht, deemootjt junt ver Gott un dan woat hee junt opphäwen. Wan du die nich deemootjen deist, dan expect kjeenmol, daut Gott die woat opphäwen. Gott woat bloos dee opphäwen, waut dee Nomen es, waut to Schaund woat. Wan dien Nomen noch nich es to Schaund jeworden opp dise Ieed, dan probably woat Gott die nich kjennen opphäwen. Ekj see kjeen aundren opp dise Ieed, waut doa woat oppjehowen, aus dee, waut nich es aul to Schaund jebrocht worden. Wan du nich west haben, daut dee sellen äwa die schlajcht räden, dan expect nich, daut dee woaren äwa die goot räden. Because dee woaren ieescht daut meist aula moaken, daut wie ieescht von ons selfst vejäten, na waut Gott opphäwen, na waut wie aunweeten, wäm wie kjennen lowen. Amen? I know daut wie veleicht nich waut jie expecting deeden to hearen, but that's okay. Ekj hab uk mol nich wult daut hearen. Oba ekj hab actually uk noch mien Fleesch haft daut mie soo nich. Un see mie schlajcht räden, dan denkj see, well, some woat uk goot. Let's do it. Let's do it. Kjeene Angst mea. Kjeene Angst mea. Okay. Ekj well hia een poa Varschen läsen un dan woa wie hia verwoats gonen. En Johanes 10. Daut es een powerful Dinkj en ons Läwen. Un dit well ekj die sajen, wan du fausten deist. Fa dise 21 Doag, ekj vetru, jie doonen een Deel doonen, jie doonen veschieden fausten. Oba jie sent met ons toop. Un jie haben junt entscheiden, jie woaren somewhat doonen, daut daut kaun bäta woaren, Famieljes, Kjoakj, Rejierunk en onse Omjäajent, wua wie sent. Okay, wan du fausten deist, dan motst du some Dinja, motst du kloa haben en dien Läwen. Weetst du, Johanes 10:10 woat sea leicht jequotet, nich? Sea leicht jesajcht. Wäa weet aula, waut Johanes 10:10 meent? Wan du daut noch nich weetst, dan lia die dän Varsch, because daut es een sea gooda Varsch, waut du dis utwendich weetst. Du sust daut weeten en diene finanziell, Johanes 10:10. Du sust daut weeten en diene Eheläwen, Johanes 10:10. Du sust daut weeten, wan du die west befrieen. Ekj saj, some jalen doa, soo, doa, dee jalen. Wan du die west befrieen, du sust Johanes 10:10 weeten. Un du, waut befriet best, un aul dee, dee motten daut weeten, waut Johanes 10:10 sajen deit. Oba wie woaren hia een poa Varschen ver daut läsen. Varsch 7. Wie woaren hia en Varsch 7, un dan woa wie hia mol wieda gonen. Un doa sajcht et dit. Dan säd Jesus noch eemol to am: Ekj saj junt gaunz opp Iernst, ekj sie de Däa no de Schop. Jesus es de Däa no de Schop. Un horch mol no de näakjste Varsch, Varsch 8. Aul dee, dee ver mie jekomen sent, sent Stäla un Reiba. Oba de Schop horchten nich no am. Varsch 9. Varsch 9. Doa sajcht et dit: Ekj sie de Däa, wäa derch mie nenjeit, woat seelich woaren. Un woat rut un nengonen un Weid finjen. Okay, nu Varsch 10. Doa sajcht et dit: Een Stäla kjemt bloos om to stälen. Un wuarom ekj dise Varsch, de säwende Varsch uk läsen deed, daut du motst weeten, von wäm Jesus hia räden deed. Jesus sajcht, jieda eena, waut opp de Ieed haft wult komen un haft wult sienen Nomen opphäwen, waut die dän soo aunbäden, ver mie ooda no mie, daut es een Stäla. Wan du woascht irjentwaut aundret hecha häwen aus Jesus Christus, dan weetst du daut, daut woat dien Läwen stälen. Dit motst du kloa haben. Wan daut finanziell es, wan daut een Ehepartner es, wan daut een Launt es, wan daut eene Kjoakj es, wan daut eene Rejierunk es, wan du daut hecha häwen deist aus Jesus, dan weetst du daut, daut woat die stälen. Okay, ekj well hia gaunz kort sennen. Doa sent Menschen, dee sent, dee weeten daut aul sea goot. Hia, wua ekj no de Kjoakj foaren doo, doa woat nich de Woarheit jerät. Doa woat nich Woarheit jeprädicht. Oba sajen see, soo es dit: Ekj woa oba han foaren, because ekj hab miene Frind doa. Ekj woa oba han foaren, because ekj well doa mank sennen, wiels doa feelt sikj mie maklich. Ekj woa daut oba, wiels miene Kjinja doa sent. Ekj woa daut oba dit. Weetst du waut? Die es daut nich wichtich jenuach, daut du jleewen deist, daut du een Stäla best. Un dee woat dien Läwen stälen. Ekj hab daut jeseenen äwa un äwa un äwa un äwa. Un wan du jleefst, ekj denkj, du best joking, dan froag väle, väle Menschen, waut aul ella sent, wan dee nich haben daut jedonen, waut de Har to an säd, woo dee äa Läwen jestolen haft. Ekj well die vondoag sajen, du motst soo kloa haben, daut du een Jäajna best. Un daut es een Dinkj, wua du best, du motst kloa haben, ekj well bloos een aunbäden, daut es Jesus Christus. Okay, dan sajcht et hia: Een Stäla kjemt bloos om to stälen un schlajchtet en de Grunt to brinjen. Un dan sajcht et dit: Oba, oba, ekj sie de opposite. Ekj sie daut Jäajendeel. Ekj sie daut, daut de jratste aundre Wajch schaufen deit. Okay, nu horch. Sajcht hee: Ekj sie jekomen, daut Läwen to brinjen, un daut see daut voll opp han. Okay. Nu well ekj die sajen, väle, väle Menschen, dee brucken un sajen, Gott es dee, waut Schlajchtet brucken deit, om die waut lieren. Gott es eena, waut Schlajchtet brucken deit, om die lieren. Soo du jewess motst horchen aun. Johanes 10:10. Wan du daut de Varschen ver daut läsen deist, un Johanes 10:10 läsen deist, dan bäta froag die noch eemol. Dan froag die noch eemol, aus Gott een schlajchten Fient brukt, om die lieren, daut du jewess motst horchen. Okay, nu woa wie noch eemol gonen. Ekj well bloos een poa Varschen haben. Dit es mie soo sea wichtich. Ekj jleew nuscht mea, daut Gott well irjentwaut Beeset lieren. Oba horch mol hia, horch mol, Beeset brucken to mie lieren. Oba nu horch mol, Jakobus 1, Varsch 12. I know, ekj well hia, Varsch 13, woa wie hia bloos een poa Varschen läsen. Nu horch mol, waut et hia sajen deit. Waut jleew jie, wan Beeset en ons Läwen aunjeit? Daut meent, du best vesäkjt, un daut woat vesäkjt, om daut daut saul en ons Läwen aunkomen. Amen? Jie weeten noch, waut dän siene Mission es, dän Diewel sien, nich? Okay, nu horch mol, waut et hia sajen deit. Wan een Mensch vesocht woat, saul hee niemols sajen, daut Gott am vesäkjt. Gott kaun nich toom Beesen vesocht woaren. Un hee vesäkjt uk kjeenem. Oba wan du vesocht woascht, sajcht et wieda, dan woascht du von diene ieejne Lost metjerät. Un wan du diene ieejne Lost nich hast aunjenomen, dan brinjt dee dän Doot. Na, waut de Sind jebuaren, dan brinjt dee dän Doot. Ekj kaun mie dise Varsch utwendich lieren, oba nu woa ekj dee noch eemol. Oba wan een Mensch woat vesocht, wan hee von siene ieejne beese Lost metjeräten woat, wan de beese Lost sikj ieescht faustjesat haft, woat de Sind jebuaren. Un wan de Sind nich jedonen es, brinjt see dän Doot. Lot junt nuscht väanämen, leewe Breeda. Horcht mol, waut daut hia sajen deit. Nu sajcht hia de näakjste Varsch. Aule goode Sachen, aule volkomne Gowen, dee komen von bowen. Aule goode Sachen, aule volkomne Gowen, dee komen von bowen. Nu saj mol wada, daut Gott haft die disen hanjeschekjt, dan waut du must waut lieren. Weetst du, wäa dän doa hanjeschekjt? De Fient ooda du selfst. Ooda du hast die selfst en daut nenjejäft, daut du selfst von daut motst fräten. Wan wie daut nich vestonen kjennen, dan doo wie opp eemol met Boldness oppstonen un sajen: "Ah, ah, nich mien Hus. Mien Hus steit en Jerajchtichkjeit. Mien Hus steit en Frieheit. Nich dän Harn sien Hus. Dän Harn sien Hus steit jekjleet unja Jesus Christus. Doa kjemt kjeene Onjerajchtichkjeit aun. Un de Diewel woat ons hia nuscht nich waut aundoonen, daut Gott ons kaun waut lieren. Gott woat ons Dinja jäwen, woo goot hee es un woo von de goode Dinja hee haft un von daut woa wie lieren. Amen? Wan dise Varsch nich opp eemol klikjen deit, dan weetst du opp eemol haustich, daut du brukst Krauft, toom jäajen eenen gonen, waut jäajen die es. Daut du opp eemol weeten deist, du hast een Jäajna jäajen die. Jäajen diene finanziell, jäajen dien Eheläwen, jäajen diene Kjinja, un jäajen aules, jäajen diene Oabeit, aules waut doa goot es. Waut sajcht hee? Aule goode Sachen komen von wua? Von wua komen dee? Wua es de Fient? Aule goode Sachen komen von wua? Wua es de Fient? Lot die dit ankjlikjen. Un weetst waut? Ekj wudd die daut hia meist woagen to sajen. 24 Stunden wieda, woa jie daut aul haben must beläwen. Wan du daut nich 24 Stunden wieda beläft hast, dan best du probably met dee Bad. Oba daut es met mie Bad. Weetst du waut? Anointed Menschen. Un daut saj ekj nich irjentwäm sajen. Oba anointed Menschen. Du weetst, du kaust waut nämen. Un wan die daut soo schlajcht es, wan du fausten deist, un du sajchst: "Oh, nu kjemt aul daut Äakjelje äwa dän. Halleluja." Dan wia hee uk bang, oba see kunnen sikj nich openboaren. Wan du wieescht too voll von die selfst. Soo schwind aus du diene Uagen no am oppleist, dan mott John dolla openboat woaren, soo waut daut kaun frie jeloten woaren, soo waut de Kjarpa kaun jebrukt woaren fa Jesus Christus. Un wan die daut dan soo Angst moakt, weetst du waut, ekj haud Jesus soo, mie wia soo sea Angst bie ons, weetst du, een aundra vetalen, na, opp eemol wort ekj aun, wua ekj aulawäajen feeling deed en mien Läwen, ekj docht soo, opp eemol haud ekj, ekj sie de gaunz kjlanste, de gaunz weinichste, un gaunz nuscht, haud nuscht, dan foll mie eemol bie wada em Fausten. Dan säd ekj: "Dankscheen, Jesus, daut daut openboat woat, waut en mie bennen stäakjen deit, daut ekj nich kaun de Voda sennen un de Maun sennen." Dan sitst du opp eemol haustich, du sitst doa enne Hopninj, wan du sitst somewhat, waut von bowen kjemt. Hab nich soo Angst, wan daut openboat woat. Oba du saust Angst haben, wan du daut woascht vestäakjen. Wan daut openboat woat, dan lot daut openboaren. Oba dan doo doa waut met. Soo waut dien Läwen kaun daut sennen, waut Gott fa die haft. Wan Gott die noch nich haft jeschäpt derch dit, dan well ekj die sajen, dan best du een Mensch, waut hoat es. Un wie wellen weekje Menschen sennen. Wie wellen sajen: "Yes, Lord, hia sie ekj." Kjenn jie daut een bät seenen, daut Bilt? Un dit brukt sea, sea väl Weisheit un Deemoot, toom wie daut en de finanziell dit uk vestonen. De mieeschte Menschen wellen nich, woo dit en finanziell vestonen. Dee wellen nich, lot mie dit sajen, dee wellen nich. Because wan du dit nich vestonen kaust, ekj sie noch nich ea, woo soo trajchtjeschäpt worden aus mien finanziell. Ekj hab Voda un aul dit hab ekj aul. Oba finanziell, daut haft en mie gaunz doll en mien Oa jeoabeit. Wuarom? Wiels ekj well emma wada bie die krupen. Weetst du, ekj hab aul, ekj weet nich woo väl Joa, veleicht 10 Joa jetithed. No, nich soo lang. 8 Joa? 6 Joa, I don't know, 7 Joa, okay. Oba ekj hab jetithed un ekj haud kloa, soo doo ekj emma. Oh yes, soo es mie endoont worden daut. Oba dan opp eemol haud ekj, ekj weet nich, hia mucht somebody hia bie sennen. Dee fangen opp eemol aun, dan fangen aun met Nummasch omtodreien. Dee tuschen met somewem, dan fangst du aun opp eemol, best du tuschen, dan fangst opp eemol Dinja aun to doonen, dan opp eemol haud ekj, dan sajcht de Enemy, nu brukst du nich jäwen, because du hast bloos jetuscht, daut du bloos Nummasch omjedreit hast, un du hast aulmost nich väl Jelt, soo lot daut bloos lijen. Weetst du waut? Dit passieet väaje Wäakj en mien Läwen. Un ekj hab noch kjeenmol soone schwoare Nacht jehaut aus väaje Wäakj eene Nacht. Wie bloos wie een stupid Dola. Because they said, because I know, daut es jesäajent. Oba daut Jelt wia doa. Ekj wist daut, oba wie hauden daut Jelt fa waut aundret to vebruken. Un hee säd, du weetst sea goot, du hast doa een Deel Jelt jemoakt. Un du saust dit Jelt bruken, un daut es latst bloos aum Tisch. Dan säd ekj, okay, ekj woa dit. Oba dan haud see noch waut jedonen, daut saust du uk jäwen. Un daut wia een Deel Jelt. Daut wia een Deel Jelt un ekj wist, wan ekj dit woa jäwen. Tithing. Daut es schon woll noch een wiedajebroaken. Un ekj weet nich wuarom daut soo deed. Ekj hab lang jetithed. Oba lot mie dit sajen, doa komen Challenges en dien Läwen, doa motst du jo ooda nä sajen. Un wan du daut nich jleewen deist, dan woa ekj sajen, dan hast du noch nich en daut jeläft. Un doa es et dan, daut wie aus Kjoakj ons toopstonen doonen un sajen, wie woaren daut doonen. Un eena sajcht, woo wie daut aul forever, daut es doa fausten un bäden. Dan sell wie ons opp eemol kjikjen moaken. Ekj doo mie nuscht brow met dit. Oba ekj doo mie brow, daut Jesus mie daut wiest, daut ekj kaun veendat woaren. Come on, ekj saj, dit es jäwen, daut es fa jun Goot, nich fa mient. Dit wia mien Goot, daut de Herr mie daut wiesen deed. Jleew jie, dee well mie daut Jelt wajchnämen? No, dee well mie säajnen en mien Läwen. Oba ekj docht, ekj hab endlich mol een bät Jelt. Nich de 15 ladich wia, ekj haud mol een bät Jelt bie. Dan sajcht hee, jeff daut. Un dan doo wie met extra. Om John woll to bräakjen. Un weetst du waut? Un daut jeit scheen. Un mie es dän Dola noch nich eene Sekund leet jewast. Oba daut brukt, daut ekj must bräakjen. Un ekj well junt bloos sajen, wan wie tru sent, daut es daut Wichtichste, waut wie kjennen doonen. Halleluja. Oba dise Varsch, wan jie dise vestonen kjennen, Johanes 10:10 un Jakobus 1, wan jie dee beid vestonen, dan sent jie wiet jekomen en jun Läwen. Wan wie hia opp eemol fangen to fighten, soo saj ekj emma, jo. Oh, God is good. Weetst du waut, ekj well hia nu nich prädjen, ekj well aun waut hia de powerful message haben. Oba ekj well junt sajen, lot dit eene Message sennen, daut dit fa junt goot es. De Diewel haft noch kjeenmol waut Goodet fa junt jehaut. Doawäajen well hee haben, du saust aules fa die selfst hoolen. Wan hee weet daut, wan du best daut waut toopjekjläft, waut du die hast toopjekjläft, wan du daut soo, du woascht aules oppfräten, dan weet hee daut, dan woascht du nuscht mea haben. Oba hee weet daut uk, wan du daut soo, du woascht jäwen, un du woascht daut en Gott sien Rikj nenjäwen, dan woat et ne Arnt jäwen, dan woascht du powerful sennen en daut, waut du deist. Un daut well hee nich haben, waut du daut saust doonen. Un ons Fleesch well hee daut nich haben. Un Gott weet daut, daut es goot fa die. Come on. So, wan wie de Varsch aundachen, wan wie dee aula toop sajen, un dan wan wie daut jleewen, un dan wan wie daut gonen utläwen. Em Nomen von Jesus. Amen. So, Halleluja. Un dee Spaunische doa hinjen, I know wie doonen nich opp Spaunisch äwaläsen. Kjenn jie nu uk aul opp Dietsch? Kjenn jie aul soo väl Dietsch? No? Christbaum Connor. Come on. Yes. Halleluja, halleluja. Jo. Weetst du waut? Ekj well junt sajen, wie freien ons soo sea, junt emma to seenen. Because wie feelen ons Famielje. Un wie wellen met junt toop gonen. Oba wie wellen daut hia äwaläsen, oba daut et en jun Hoat brennt, jie woaren daut uk kjrieen, em Nomen von Jesus. Ekj weet nich, aus daut äwasaten doonen, oba ekj well junt sajen, soo väl aus jie kjennen äwasaten, äwasat, because daut es sea wichtich. Okay. Wan wie dit hia äwaläsen, dit es fa dee, waut een Tieendel trigjbrinjen doonen, waut du die entscheiden hast, waut du daut woascht doonen. Come on, wan wie dit hia läsen, daut sajcht en Maleachi 3, 10 bat 12, sajcht et dit: Brinjt daut volle Tieendel no daut Bewoatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen, sajcht de Herr von de Armee. Aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen rauf jeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt. Come on. Un aulen, un aule Nationen woaren junt jesäajent sennen. See woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Ekj docht, ekj wull junt mol een bät aunkjikjen, seenen woo väl Nerven jie hauden, wan ekj junt aunkjikjen deed, oba mie sitt soo, jo, daut es goot. Jie jleewen daut, halleluja. Okay, dit jleew wie nu, nu woa wie seenen, fa dee waut to sajen dan. Daut sajcht et dit en 2. Korinta 9, Varsch 6. Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Oba dee, wäa met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Un es fa dän, dee waut jäwen deit, Lukas 6, 38, daut sajcht et dit: Jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Halleluja. Jesus, ekj dank die bloos, daut du nich een Stäla best. Ekj dank die, daut du actually een Hoat hast fa dien Volkj. Un du best een Liera. Un waut du ons jelieet hast, daut hast du ons bloos jesajcht, soo wie sellen mea soo woaren aus du best, Jesus. Un Jesus, ekj bäd, daut wie ons woaren loten shapen derch dien Wuat, woo goot du best un waut fa eene goode Hopninj du fa ons hast. Daut wie woaren daut kjennen läwen un woaren daut jleewen. Un wie woaren daut jleewen, daut du nuscht hast waut Beeset jeplont fa ons. Un daut du goode Dinja fa ons hast en dise Tiet. Un ekj spräakj Säajen äwa Businessen, waut hia bennen sent. Daut dee woaren 2026. Daut Gott sienen Säajen woat opp dee sennen, soo aus noch kjeen Bia. Un ekj weet nich wuarom, oba ekj spräakj, somewhere. Wäa haft gestruggelt en 2025 met sien Business? Daut de Herr sajcht, vondoag es de Dach, ekj woa daut bräakjen. Un wäa hia bennen es, wäa gestruggelt haft en 2025 met sien Business. Du hast een Joch opp däm, wua dee nich sull sennen. Un ver wie woaren jäwen no een Wuat, mucht dee Persoon no väaren komen, daut mea aus eena sennen no väaren komen, ekj well bäden fa die, daut daut Joch jebroaken es. Dien Business woat prosperen, soo aus noch kjeen Bia. In Jesus' name, come on, Annie. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Ekj saj, waut emma du von Fluch wia, waut dien Business haft wult bräakjen. Un waut emma wada säd, ekj well Annie noch waut tookjrieen, daut dee woat trigjbacken. Un du en däm Grauf nenkjikjen. Daut es vondoag aufjebroaken. Nuscht mea woascht du en däm Grauf kjikjen. Du woascht kjikjen, waut Läwen es. Un de Business, ekj spräakj multiply in Jesus' name. Daut woat jesäajent sennen. Un daut woat daut doonen, waut de Herr jesajcht haft, waut daut saul doonen. Em Nomen von Jesus. You believe it? Halleluja. Halleluja. Un ekj spräakj, daut du woascht testifyen, waut Gott en dien Läwen woat doonen. Sto zemorjes opp un sat dien Foot dropp un saj: "Mien Business es jesäajent." Un kjeena opp dise Ieed, en de Hal, kaun daut fläajen. Waut Gott jesäajent haft? Oh, man. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ekj sach eene Persoon. Dee Persoon must sikj sea, sea oajren, daut du een Business aunfangen deetst. Un dee Persoon, dee haft met aules waut dee kunn, haft dee die daut wult to nuscht moaken. Un säajen dee Persoon. Weetst du, wäa daut es? Okay. Daut es eene Persoon, dee deit krakjt soone Oabeit aus du. Jo? Un ekj sach, dee Persoon kjeem emma ver. Un säajen dee Persoon. Wan du dän irjentwua sitst, betool een Koffe. Okay, good. Oba ha nuscht jäajen soone Menschen. Un Gott es opp diene Sied, nich Menschen. Un du woascht groote Dinja seenen in Jesus' name. Fire in Jesus' name. Thank you, Jesus. Ekj dank die, Jesus, daut de anointing of God opp äa es. Un daut waut see jleewen deit, daut woat see seenen en 2026. Wacht, sajcht de Herr, noch een kjlien Stootje. Ekj hab noch mau bloos aunjefongen, die to wiesen, woo goot ekj sie. Halleluja. Ekj spräakj dise anointing äwa äa. Un ekj saj, dit Fia woat rutbrennen, soo aus noch kjeen mea. In Jesus' name. Säajen äa un säajen äa Business. Un waut Gott jesäajent haft, kaun kjeen Mensch fläajen. In Jesus' name. Halleluja. Em Nomen von Jesus. Ekj dank die, Jesus. Oh, Halleluja. Ekj sach rom june Joa, de gaunze Joa sach ekj Fia. Oba doa wia eene opne Puat. Un doa wia nich Fia. Un doa es somewhere eena, waut derch dee opne Puat nenkomen. Un ekj saj daut, jie han jun Hoff mau gaunz anoint rom junt. Un wan jie dän anointen, dan daut jeft een Fiastriet rom doa. Un somewhere and somehow, es doa een Bät op. Een kjlienet bät. Un de Har sajcht: "Moak Entscheidunk, waut du woascht doonen. Un go noch eemol rom dän Hoff." Un 19, un dise Däa woat toojemoakt woaren. Un jie woaren en de näakjste kjlien Stootje seenen, wua de Har woat nenkomen un groote Dinja en jun Läwen wiesen, sikj bewiesen. In Jesus' name. In Jesus' name, come on. Un ekj see daut groote Fia runtom. De Diewels doonen sikj nich besprennen, oba dee seenen daut von wiet auf. Un dit woat em Brennen bliewen. Un ekj spräakj dit Säajen, ekj spräakj dit Business en Säajen äwa. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Ekj dank die, Jesus, daut dien Wellen es groote Business. Wan du west han, sellen väle Menschen jesäajent woaren. Soo aus Irma un Dave aul jesäajent han. Un sent reed jewast toom gonen, dän näakjsten Staup, wua see jesajcht han, wie woaren dän näakjsten Staup nämen. Ekj saj, dit woat nu nich bloos een näakjsta Staup sennen. Dit woat een Schiff sennen. Ekj saj junt twee Lenda, wua jie bowen stonen deeden. Irma un Dave, jie stunden en eene Tiet. Un dit deed nich bloos daut de Har wiest, daut du wia en Launt, oba daut Launt woat von een Launt en een aundret Launt. Dee shift junt opp eene aundre Area nopp. Daut Launt, daut bekjeem opp eemol waut aundret, wua jie bowen stonen deeden. Un jie jinjen opp daut secha un jie jinjen forwards un jie neemen aun, soo aus jie noch kjeenmol ea hauden. De Har haft somewhat fa junt waut Nieet, wua jie noch nerwes ea han bowen jestonen. Em Nomen von Jesus, ekj spräakj Openboarunk, ekj spräakj Weisheit, ekj spräakj Gloowen, ekj spräakj daut daut woat soo bekomen, aus de Har jesajcht haft, em Nomen von Jesus. Halleluja. Säajen dee. Un de Har sajcht, ekj hab junt jeseenen. Jie sent tru jewast. Soo aus Abraham tru wia met sienen Sän. Un daut es nich vejäfs waut jie doonen. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Halleluja. Ekj dank die, Jesus, daut Tina daut jleewen deit. Daut du jesajcht hast un daut passieren woat. Halleluja. Yes, Lord. Woo, gloria a Dios. Thank you, Jesus. Ekj hab junt anoint. Ekj hab junt jewäsen. Un ekj woa junt wieda derchfieren en de Tieden, wua jie jleewen, wua daut schwoat es, daut bekjemt root. Un daut es daut Bloot von Jesus. Un hee sajcht, jie haben een Covenant jemoakt met mie, daut jie woaren kjeenmol oppjäwen. Un de Har sajcht, ekj woa junt Dinja wiesen, waut jie woaren kjrieen, wua jie fa jefroacht haben, en gaunzen Kort. Ekj see twee, dree, vea. Eent, twee, dree, vea. Ekj see vea mol. Hab jie meist krakjt jeseenen, woo en jun Läwen wudd shiften, dan es waut mank jekomen. Eent, twee, dree, vea, sach ekj. Un hee sajcht, fief es Jnod. Un nu es et bie daut fefte Mol. Un jie woaren dit mol seenen, wua jie fa jefroacht haben. Daut wia dän ieeschten, dän tweeden, dän dredden Mol, Gott sien Well. Oba doa kjeem somewhat mank. Daut vieede Mol, bie daut fefte Mol. Dan sajcht hee, daut hab ekj aul jeschieet. Un dan sach ekj, woo Jesus sien Bloot äwa daut Launt schälen deed. Dan säd hee, ekj hab daut anoint. Un kjeena woat doa kjennen jäajen gonen, em Nomen von Jesus. Soo spräakj ekj doaräwa, un ekj spräakj eene Anointing von bowen bat unjen, em Nomen von Jesus. Halleluja. Woo, come on. Halleluja. Ekj kaun seenen, june Business, daut woat bloos groot woaren, jie woaren groote Dinja doonen, soo aus jie noch kjeena ea haben. Daut es wäa Jesus es. Amen. Soo, hab nich Angst, toom junt woagen to jleewen to haben. Oba hab Angst, toom junt selfst irjentwaut jleewen, daut jie daut jleewen. Dan jleeft daut, waut hee sajen deit. Un dan woa jie seenen Victory en jun Läwen. Halleluja. Mucht Gott junt säajnen, aules waut jie doonen. Soo, nu es Jeläajenheit to jäwen. Un dan woa wie wieda gonen. Nomen von Jesus. Ekj woa mie noch lieren räden. Wacht, jie, oba ekj woa groot sennen. Jesus. Un waut jie weeten, doa sent Menschen, waut online jäwen doonen, that's crazy. Doa sent some von de Menschen, dee haben aul een poa Joa, dee jäwen ons emma online. Un doa sent wie, wie wellen daut nich fa jlikjjeltich nämen. Wie sajen Dankscheen, wan jie online sent, jie woaren dän Säajen kjrieen, waut hia bennen es, dän kjrie jie doa, wua jie sent. Wie nämen daut nich jlikjjeltich, wie sajen Dankscheen. Un mucht de Har daut multiplyen, waut jie doonen. Wan doa eena es, waut doa online es, waut doa strugglen deit, de Har säajen junt un jeft junt Krauft, forwards to gonen. Un wan hia väaren, wan ekj jebäden deed fa dise Business, wan du eena von dee best, nemm daut aun, wan du daut jleewen deist, daut daut fa die uk passieet es. Daut du Breakthrough en dien Läwen woascht haben un du woascht seenen, woo Gott woat dien Business multiplyen, daut woat jesäajent woaren em Nomen von Jesus. Amen. Come on, hallelujah. God is good. De näakjste sent wie excited fa de Bootschoft. Amen. Come on, wäa es aul excited? Okay, okay, come on. Okay. Anna, west oppkomen? Hallelujah. Come on, very welcome hia. Oh, dien Koffe jeit noch heet. You're blessed in Jesus' name. I receive it. I am. Ooh. Wäa es excited, om en dän Harn sien Hus to sennen? John haud hia Dinja oppjenant un säd, weetst, Sind deit ons nich lieren. Doawäajen woa wie vondoag wada von Wuat prädjen. En dän Harn sien Hus doonen see belieet woaren met daut Wuat. En dän Harn sien Hus doonen see sikj belieren loten von daut Wuat. Wan du die nich woascht belieren loten von daut Wuat, dan woaren physische, kjarpaliche Dinja to die passieren. Oba daut woat mau passieren, wan du nich woascht em Jeist jehorcht haben. Fleesch kjemt no dän Jeist. Wan to ons beese Dinja passieren, wan wie nich jehorcht haben, daut es, wiels wie doa nuscht met jedonen haben, wäarent de Heilje Jeist aul to ons jerät haud. Un ekj sie soo dankboa, daut Gott ons daut Denkjen trajchtstalt un daut wie von dise Sklowarie kjennen loskomen, wan Beeset passieet, dan sajen, na, Gott woat mie well waut lieren. Gott haft je noch nie nich waut oajch jedonen. Dee woat je weeten, waut hee met dit well. Woo dankboa kjenn wie sennen, om Gott kjanen lieren. Un enne Städ aule Däaren groot op haben un loten daut Beese met een volla Stroom äwa de Schil komen. Un wie embracen daut un sajen, Gott well mie waut lieren. Wäarent de Fient es jekomen, toom stälen, kaputt moaken un doot to moaken. Soo, dän Fient sien Ziel es nich bloos stälen un kaputt moaken. Daut Ziel es actually doot. Oba dee mott ieescht de aundre Dinja doonen, dan kjemt doot. Un doawäajen woa wie vondoag, wie sent boolt uk bie de Bibelvarschen, wua wie noch väl mea woaren von dit lieren. Soo, daut es vondoag actually nich daut Thema. Oba ekj sie soo dankboa fa wäa Gott es. Un daut wie dän actually kjanen lieren kjennen. Un daut hee een Voda es äwa onse Jeista. Gott dealt met dän Jeist. Du dealst met daut Fleesch. Soo, wie sent nu wada, wie wieren noch nich Reema derch, ekj meen Hebräa. Hebräa derch. Un wie wellen vondoag, wie sent bie de 13. Varsch, oba wie wellen ons ieescht wada eemol denkjen halpen. Om waut et jeit, dit es een 11. Kapitel. Wan die daut om Gloowen fält, du weetst nich, nä, waut Gloowen es, läs Hebräa 11, soo lang bat du woascht Openboarungen kjrieen. Daut es bloos een Gloowenskapitel. De Herr haft eene lange Tiet, doa wia eene Tiet, dee wie fa some Dinja bloos 100 Prozent em Gloowen stonen, wie kunnen nich physisch seenen, oba em Gloowen kunnen wie. Dan sagen wie eene Tiet äwa emma, daut kjrie wie meist emma aule Dach to seenen, zemorjes uk zeowes, 11, 11, 11, 11. Hebräa 11, 11. Hebräa 11, 11. Un daut es, wua wie opp stonen. Wiels doa sajcht daut, daut de Herr haud Sara eene Sot jejäft, daut see doafäa kunn jleewen, daut han, wie haben daut ieescht mol bloos läsen. 11, 11. Derch dän Gloowen kjrieech uk Sara selfst Krauft, schwanga to woaren, aus see aul äwaellat wia, un jeef Jeburt, wiels see tald dän tru, dee daut vesproaken haud. Derch dän Gloowen kjrieech Sara daut, wua nuscht to hopen wia, wua kjeent to seenen wia. Un Sara kjrieech de Sot, opp Enjelsch sajcht daut de Sot, hia rät daut, dee kjrieech daut toom schwanga woaren. Oba daut es eene Sot, dee kjrieech de Sot derch dän Gloowen, wan see aul äwa ella wia. Un wan daut mäajlich wia, waut es nich mäajlich? Aules. Aules es mäajlich. Un daut es wuarom wie, waut wie weeten, Hebräa 11, 11 jeit om Gloowen. En Hebräa, ekj meen Hebräa, gaunz Kapitel. Hebräa 11, 1 sajcht daut Gloowen es de Vesechrunk von Dinja, opp dee wie hopen. Eene Äwazeigung von Dinja, dee nich to seenen sent. De Gloowen deit ons äwazeijen von de Dinja, waut nich to seenen sent. Wiels en disem haben de Oolen een goodet Zeichnis jekjräajen. Derch dän Gloowen vestonen wie, daut de Welt wia foadich jemoakt derch Gott sien Wuat, soo daut de Dinja, dee to seenen sent, jeworden sent von Onsechtboaret. Derch dän Gloowen. Dit, wua wie vondoag sent, dise Ieed, aules, waut Gott jeschaufen haft, daut wia nich to seenen. Gott säd daut em Gloowen. Un hee sach et. Daut es, waut Gloowen es. Hee säd un hee sach. Ieeschte Mose, ieeschte Kapitel. Hee säd, hee sach. Hee säd, hee sach. Un daut es, waut wie motten weeten. Gloowen sajcht waut, wua noch nuscht to seenen es. Soo, wan wie noch een kjlien bät mea, wan wie mol ons, daut wie bäta wieda woaren vestonen, well noch een bät mea to dit sajen. Soo, wan du denkjst aun Gloowen, aul dee, dee jie wadajebuaren sent. Woo woa jie wadajebuaren? Na, woo weetst du daut, daut du wadajebuaren best? Na, ekj jleew daut. Ekj jleew daut. Ekj jleew daut. Du kaust jleewen, aus een veloarna Sinda, waut ekj wia, gaunz kjeene Hopninj, em Diestren. Un ekj kaun nu opp eemol jleewen, de Dach kjemt, daut ekj woa Jesus Aunjesecht to Aunjesecht seenen. Daut ekj kaun jleewen, ekj woa opp goldne Gaussen gonen. Daut ekj kaun jleewen, ekj woa all the beautiful colors and flowers and Beem un waut emma doa es, daut woa ekj aunfoten, daut woa ekj seenen. Ekj kaun jleewen, Jesus, wäa fa mie jestorwen es, dän siene Näajel, dee Wunden enne Henj woa ekj een Dach aunfoten. Ekj kaun jleewen, de Sied, wua dee nenjespekjt wia, wua daut Bloot un Wota rand, wua de Kjoakj von jebuaren es, daut es diene Wadajebuat. Ut daut Wota un Bloot best du wadajebuaren. Daut kaust du jleewen. Wan du daut jleewen kaust, woo kaust du nich jleewen fa de Dinja, waut die hia fälen? Du kaust jleewen, mie, krakjt aus een Baby, daut woat ut Wota un Bloot jebuaren. Un ekj sie wadajebuaren derch Jesus sien Wota un Bloot. Daut kjenn wie jleewen? Yes, wie kjennen. Soo, waut es dan nu noch onmäajlich? Waut es dan nu noch onmäajlich, wan daut to jleewen es? Een Sinda, waut saul fa aule Eewichkjeit enne Hal sennen. Un dee kaun nu opp eemol jleewen, ekj sie een Gotteskind, heilich, schuldfrie, jewoschen, Gott leeft mie, haft mie vejäft, haft mie aunjenomen, haft mie toom Kjennich un Priesta jemoakt, haft mie met Jerajchtichkjeit aunjetrocken, haft mie jesajcht, hee sinjt äwa mie, sajcht de Bibel, haft mie jesajcht, ekj sie jesäajent met jieda jeistlichen Säajen. Waut fält? Waut fält? Gloowen. Fa de aundre Dinja, wua wie noch nich breakthrough haben. Daut es waut doa fält. Un soo aus du jleewen kaust fa Sindenvejäwunk, soo motst du jleewen fa Deliverance un Heilunk. Soo aus du jleewen kaust fa Sindenvejäwunk, motst du fa Prosperity, Finances jleewen. Wan du kaust aun Sindenvejäwunk, wua diene Sinden blootroot wieren un dee sent witta aus Schnee jewoschen, daut kaust du jleewen un du kaust nich jleewen, daut Gott die hia prosperen woat. Wie sent doch wieda aus daut. Amen. Halleluja. Halleluja, daut wie sent wieda aus daut. Varsch 39 well ekj hia noch läsen. 10:39 sajcht: Wie oba sent nich von dee, waut sikj trigjtrakjen no daut Vedoawen, oba von dee, waut jleewen to de Radunk von de Seel. Von dee sent wie. Un soo aus onse Seel prosperen deit, soo prosper wie en aule Dinja. Soo, nu woa wie Varsch 13 wieda läsen. Dit es Gloowen. Dit es Gloowen, waut die jerat haft. Du kaust nich met diene Woakjen jerat woaren. Du kaust nich goot jenuach, fein jenuach sennen, emma mea, noch mea, noch mea doonen. Daut wia dän Gloowen, dee rad die. De Gleubende, de Jerajchtfoadje läwen derch dän Gloowen. The just shall live by faith. Soo, nu woa wie, wan, kjenn jie daut hia noch achten, Varsch 13? Schauft nich? Hebräa 11:13. Un jie, dee de Spaunisch räden, wan jie nich gaunz metkomen, schrieft junt werkjlich de Varschen opp un läst jie dee tus bloos äwa. Dan woat et noch mea Senn moaken. Soo. Hebräa 13, woa wie aunfangen to läsen, daut sajcht et nich Hebräa 13. 11:13. Dise aula sent em Gloowen jestorwen. Woone aula? Von wäm rät dee? Dee rät von Abraham un Sara. Dee rät von Noah. Dee rät von Enoch un von Abel. Aul dee, waut wie aul derchjegonen sent, waut doa sent em Gloowen jestorwen. Aul dee, dee sent em Gloowen jestorwen, sajcht hee. Un haben de Vespräakjungen nich jekjräajen, oba haben dee von wiet auf jeseenen un wieren äwazeicht un bejreesten dee un bekjanden, daut see Framde un Utlenda wieren oppe Ieed. Soo, hia sajcht daut bejreesten dee, daut, waut daut opp Enjlisch sajcht daut, they embrace it. Daut es, dee neemen daut aun. Dee neemen daut aun. Daut es waut dee deeden, dee neemen daut aun, daut see hia Framde wieren oppe Ieed. Un daut see bekjanden daut, see neemen daut aun, daut see Framde un Utlenda wieren opp dise Ieed. Varsch 14: Wiels dee, waut soont sajen, jäwen to vestonen, daut see een Vodalunt sieekjen. Un wan see werkjlich aun jant jedocht hauden, von wua see rutkjeemen, von wua see rutkjeemen, hauden see Tiet jehaut, trigj to gonen. Nu oba velangen see no een bätret, daut es een himlischet. Doawäajen schämt Gott sikj nich met an, äa Gott to heeten, wiels hee haft fa an eene Staut reed jemoakt. Bat hia nu woa wie ieescht mol kjlien bät mea explanation hieren von dit. Daut. Soo, wie läsen doa, daut dee wieren, dee hauden de Vespräakjunk nich jekjräajen, un dee bekjanden, daut see hia nich tus wieren. De Welt es nich mien Tus, ekj reis hia bloos derch. Dee bekjanden daut, daut see hia nich tus wieren, un dee wisten, daut daut nich wia. Un dan fieet sikj daut fa ons soo wie krakjt, daut lient krakjt met daut Dinkj opp, wan wie sajen, wie sellen hia nich prospering, wie sellen hia nich han, wiels dee säden je uk, see wieren hia nich tus, see wieren hia framd em Launt. Hia haft sikj jieda bekaunt jefeelt, see jedocht wudden han, ah, daut vestonen kjennen. Oba waut dee hia actually meent, no waut dee luaden, no waut dee kjikjten, no waut dee wiet verop komen sagen, dee sagen, daut Gottes Rikj kjemt. Dee sagen, daut Himmelrikj kjemt. Abraham haud jeseenen, daut Wuat wia eene Vision. Abraham jekomen, hee haud jeseenen, waut komen woat. Dee haud jeseenen, Gott woat sienen Sän jäwen, un derch dän Sän woa ekj en een eewjet Rikj läwen kjennen. Ekj woa waut han, waut doa bestonen woat. Abraham haud sea, sea väl, dee wia sea rikj. Oba dee wist daut, doa es noch wua een Rikj, wua ekj nich mea bang. Doa es something, wua ekj actually han well. Un hee sach daut bloos von wiet auf komen. Un aul dee aundre, waut em Gloowen sent verop jegonen, soo aus daut hia sajcht, dee sagen daut, daut daut wudd komen. Dee räden nich von, dee sagen daut, ekj well en Himmel. Jo, dee han doa nu jeluat, daut jleew ekj. Oba daut es actually deepa fa ons hia, aus bloos en Himmel gonen. Dee luaden no een Rikj Gottes. Un daut Rikj Gottes mott wie weeten, waut daut es. Because wan wie nich weeten, waut een Rikj Gottes es, dan sent wie, bekjanen ons wadajebuaren, oba wie läwen en de Welt. Wie weeten nich, waut daut meent von een Rikj, waut doa niemols vegonen woat, von doa bennen operating, von doa bennen ons Läwen loten rutschälen. Un Jesus haft ons sea, sea väl von Rikj Gottes jelieet, uk vom Himmelrikj. Dee rät emma wada en Matäus, es meistens daut Himmelrikj. Un dan en de aundre Evangelium, un dan noch wieda en de Henj von de Jinja oppjeschräwen, doa rät hee von Gottes Rikj. Un ekj hab fa lang emma daut soo jedocht, veleicht rät hee von twee veschiedne Dinja. Un actually, soo aus ekj daut nu vesto, dee deit nich. Dee rät krakjt bloos von een Rikj. Wan dee vom Himmelrikj rät, dan moakt dee ons kjikjen nom Himmel. Dan sajcht hee, see, wan wie aum Himmel denkjen, waut denkj wie? Goldne Gaussen. Aules, nienichkjeit waut doot. De Bloomen blieejen, daut Graus es jreen, de Bläda vewalkjen nich. Bloos mol Leew, bloos mol Fräd, kjeen Fient, kjeene Schlang, waut opp dän Buck krupt un Fleesch un Ieed frat. Daut es waut wie denkjen, wan wie aum Himmel denkjen. Dan sajcht hee, daut Himmelrikj es no junt jekomen. Waut meent daut nu? Dan sell wie daut haben, waut em Himmelrikj jehieet. Amen? Un opp aundre Städ sajcht hee, daut Gottes Rikj es no junt jekomen. Un dan denkj wie aun Gott. Dan denkj wie aun, okay, een Gottes Rikj, een Rikj es eena, waut doa wäa rejieren deit, soo daut meent, Gott rejieet daut. Daut es Gott sient. Daut es waut Jesus ons hia lieren deit von daut Himmelrikj un Gottes Rikj. Un Matäus 19, 23 un 24 sajcht daut soo dit. Un Jesus säd to siene Jinja: Ekj saj junt woarhauftich, een Rikja woat schwoa en daut Himmelrikj nenkomen. Un ekj saj junt noch eemol, daut es leichta fa een Kameel derch de Nodelloch to gonen, aus daut een Rikja en daut Rikj Gottes nenkjemt. Ieescht sajcht hee Himmelrikj, dan sajcht hee Gottes Rikj. Soo, doa kjenn wie seenen, hee rät von eent un selwje. Lukas sajcht, wäa sikj opp daut velat. Fa dän. Un hia sajcht hee bloos, wäa doa rikj es. Wäa een faulschet Rikjdom haft, gaunz vesechat woat schwoa sennen fa dän. Oba waut ekj hia well rutpointen, daut es daut selwje. Daut Rikj Gottes, uk daut Himmelrikj. Dee rät von een Rikj, waut von Jesus Christus aus Kjennich saul jerejieet woaren. Un wäarent hee en ons läft, un haft hee daut en ons nenjedonen, nu saul daut ut ons rutschellen, soo wua ekj go, wua ekj bu, wua ekj prosper, daut mott ut däm Rikj Gottes rutschellen. Daut waut ekj doo, kjemt ut däm Rikj Gottes. Because wan daut nich soo wia, dan wudd wie hia nuscht kjennen haben, dan wudd daut stemmen, daut wie musten oam sennen. Oba äwa dän, waut wie oam sent, mott wie noch emma läwen. Dan mott wie noch weens soo väl jleewen toom Äten kjennen, wie nich doot hungren. Mott noch emma bloos Gloowen haben. Wuarom woa wie nich dän Gloowen huach saten? Wan du emol jleewen motst, jleew groot. Wan du motst sennen wie, jleewen motst sennen wie, jleew groot. Wuarom woa wie jleewen fa Pass by? Groot derchbräakjen. De väle Menschen sajen, na, wan miene needs, waut mie fält, wan Gott daut meddinj woat, dan sie ekj tofräd. Dan sie ekj tofräd, dan hab ekj aules, waut mie fält. Horch mol, waut du sajchst, wan du soo denkjst. Du best 100 Prozent selfish un fa die selfst. Wan du nich jleewen kaust fa diene needs, wuarom jleefst du nu nich fa eene Million bowen opp un dee fält die nich, du wist bloos needs, dan deist du Million en Gott sien Rikj nenn. Doa wua de Kjoakj jebut woat, doa wua de Menschen Help fält, doa wua de Menschen to säajnen fält. Jleew dan de Million bowa diene needs. Daut du dee Million bloos kaust wajchjäwen. See, daut es soo jemoakt, de Mensch jleeft aun mie, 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 mie. Dee jleeft, doawäajen well ekj nich rikj sennen, wäajen dan hab ekj too väl, dan woa ekj opp eemol aule Sorten beese, schosselje Sachen driewen. Dan mott daut es wäajen de Tiet, dan mott Gott sien Rikj nenn kjikjen. Doa fält et aun Jelt. Un doa woat sennen, wan wie daut jleewen. See, wäarent wie nich von dise Welt sent, sent wie von een Rikj Gottes, Himmelrikj. Un wan wie well, ekj well een kjlien bät explain von een Rikj, woo een Rikj schaufen deit unja een Kjennich, wua see een Kjennich haben. Wie haben nich een Kjennich, States haft nich een Kjennich, overall, äwa de meist gaunze Welt sent nich Kjennichs. Aus wie weeten, de UK haft, Sweden jlikj haft, un dan wada noch eent. Un dan haft noch Saudi Arabia. Oba dise aundre haft een Kjennich, eene Kjennijin, eene Queen. Wie weeten von Queen Elizabeth, meist veleicht sent met daut bekaunt. Queen Elizabeth, dee wia Queen, dee es jestorwen un nu es de Brooda. Dee operaten nich 100 Prozent aus een Kjennich, aus een Rikj. Dee operaten dolla, waut de Unjascheet es von een Kjennich un een Präsident. Een Präsident rejieet met de Krauft von de Menschen. Waut dee sajen, daut es woo daut Launt woat dreien. Dee doonen wälen. Dee doonen Hauptentscheidungen moaken. Dee loten sikj nich aules jefaulen. Daut es waut een Präsident deit. Oba een Kjennich, 100 Prozent omjedreit. Un wäajen wie dit vestonen, von Uagen no Hecht, doawäajen es ons daut Rikj soo väl mol nich dietlich. Gottes Rikj schauft nich met een Präsident. Gottes Rikj schauft met een Kjennich. Kjennich äwa Kjennichs. Kjennich äwa Priesta. Herr äwa Herren. Daut es woo Gottes Rikj schaufen deit. Un en Saudi Arabia, doa es de Prinz jekroont, dee es jekroont met de Kroon, un dee Kroon, dee repräsentieet authority. Du hast daut Rajcht doatoo. De Bibel sajcht, hee kroont ons met Harlichkjeit. De Bibel sajcht, doa licht eene Kroon reed fa ons, fa de Äwakoma. Un ekj jleew, de Kroon woat hia blinkjen un doano, aus wie Gott finjen, sieekjen un am kjanen lieren. Wie haben dee aul jekjräajen. Bloos em Himmel woa wie dee aunfoten. Un dee blinkjt doano, aus du diene authority kjanst. Un daut es eene authority, du hast waut jekjräajen toom rejieren. De Prinz, ooda de Kjennich, dee rejieet. Waut een Kjennich deit, dee haft aule Krauft. Un soo, Saudi Arabia, daut sent meistens Moslem, daut es een islamischet Launt. Un dee rejieet rein gaunz met unrestricted power. Doa es kjeen Limit. Dee kaun, wan dee sajcht, "Kjnee die," dan woascht du die kjneeen. Wan dee sajcht, "Dit jleefst du," wan nich, dan woat daut dän Doot brinjen. Daut es woo een Kjennich rejieet. Kjennich sajcht nich, aus de Mearheit doafäa, woa wie mol wälen un woa wie mol utfinjen, un daut schauft nich, sent too väl Jelt. Kjennich haft dän Stock. Daut sajcht, Jesus rejieet met een iesanen Stock. Un daut es waut een Launt, een Rikj es. Daut es een Rikj. Een Rikj es waut von een Kjennich. Dit es uk een Rikj. Oba waut ekj proow ons dietlich to moaken, woo een Rikj sitt, waut vom Himmel jerejieet woat. Daut woat von bowen jerejieet, nich von unjen no hecht. Daut es exactly waut Gottes Rikj es. Gottes Rikj woat nich von ons no hecht jerejieet. Wie haben nich to wälen, dit weet ekj un dit weet ekj nich. Soo woa ekj un soo woa ekj nich. Soo woa wie ons toopstonen jäajen dän Kjennich, dan woa wie ons eent fa dän Oam äwadreien kjennen, dan woat daut signing, ons petition, un dan woa wie daut haben. Daut es nich een Kjennich. Een Kjennich haft daut latste Wuat to sajen. Un daut es wäa Jesus es en daut Gottes Rikj. Dee, hia bennen, gaunz oppjeschräwen. Bie daut läfst du, ooda du läfst nich bie daut. Du kaust die entscheiden, sajcht hee. Entscheid die Fluch ooda Säajen, sajcht hee, oba du leewa Läwen wälen. Daut es waut Gott sien Hoat es. Säajen. Un daut es woo een Kjennich operating deit. Soo nu es hee Kjennich, wie sent unja am, daut es daut Gottes Rikj, daut es daut Himmelrikj. Soo wan wie nu seenen, daut lieeden de Mana un de Frues, waut em Gloowen aul ver ons jegonen sent. Nu daut Rikj lieeden dee. Un daut sagen dee von wiet auf komen. Un dee lieeden, daut see mol wullen von een Rikj sennen, daut see mol kunnen Vodaland haben, sajcht daut doa. Wie haben een Vodaland. Wie haben een Vodaland, Kjinja Gottes. Un daut es daut Rikj Gottes, daut es daut Himmelrikj, waut wie haben. Un von doa bennen sent wie hia nu opp de Ieed aunjestalt to rejieren. Nu lia wie nich mea no daut, soo aus de Väavodasch deeden. Wie haben daut jekjräajen. Un daut es wuarom daut soo wichtich es, Gott kjanen to lieren, soo daut wie von däm Rikj Gottes rejieren. Soo, wie weeten daut, Gott sien Wellen wia nich een Kjennich fa de Israeliten. Weet wie daut? Wäajen waut nich? Wäajen waut nich? De Herr, läs daut. 1. Samuel 8, Kapitel, von doa wieda. De Herr, woo hab wie jelieet, wäa es de Herr? Jehova, Jahwe. De Rejierunk von Säajen un Arnten. Dee wia de Kjennich äwa Israel. Wäajen waut? Because dee haud dän Mensch jejäft toom opp de Ieed rejieren. Nu kunn dee doonen met daut, waut dee wull. Dee kunn doa Säajen nenseien, ooda Fluch, un daut wudd de Mensch dan nu met läwen. Dee wull nich een menschlichen Kjennich haben, wäajen de menschliche Kjennich, dee wia nich mea wada jebuaren, dee läwd em Fleesch. Un waut passieet, wan de Herr stald dee väa, waut woat passieren, wan jie woaren een Kjennich haben, buta dän Herr? Un dan sajcht hee, dise Staut, sajcht hee, daut sajcht, dee woat june Säns nämen. Un dee woat siene ieejne Woages haben un siene, un jie woaren, woo es et? Fa siene ieejne Woages un Pieed woat hee june Säns nämen, sajcht hee. Un dee woaren rannen ver de Woages. Un dan sajcht hee, un jie woaren een Kjennich sien Launt, wua jie motten beakren. un uk de Arnt aunnämen. Un jie woaren motten Jewäaren moaken fa dän Kjrich. Un de Equipment fa de Woages. Un june Dajchta woaren motten Parfüm moaken. Dee woaren moaken Koaken un backen fa dän Kjennich. Un dee woat daut baste nämen von june Flakja un von june Wiengoades. Un soo doa nant hee aules opp, waut de Kjennich woat doonen. Dee sajcht, dee woat daut fa sikj nämen. Dee woat Power kjrieen, de Kjennich. Un Kjennich, wan dee ieescht rejieet hia opp Ieed aus fleeschlicha Mensch, dee kjricht Power, wiels nu es aules unja dän. Jieda eena jeit, soo aus dee sajcht, wan dee sajcht, nu doo wie Taxen opp, dan doo wie Taxen opp. Wan dee sajcht, nu doo wie noch een Tax bie, dan doo wie noch een Tax bie. Du woascht tolen. Daut es waut een Kjennich deit opp Ieed, wiels dee läft em Fleesch, dee kjricht Power. Daut well Gott nich haben. Daut sien Volkj saul unja dee Krauft läwen. Unja dee Sklowarie, daut well dee niemols haben. Hee haud een Jesaz jejäft, bie waut dee läwen sull. Dee säd, komt daut nu, dan woa jie läwen. Daut Jesaz, waut oppjeschräwen es, daut krakjt es een Kjennich. De Moslems haben de Koran, un de Koran, nu daut nu woat jerejieet, waut en de Koran jeschräwen es. Daut es enne Städ wie de Bibel haben, dee haben dee eene Buak, Mohammed haft daut jeschräwen, un dee rejieren bie daut Buak. Jo, wie seenen, wua daut han wiest? Daut wiest no Gott. Daut wiest, dit es waut Gott well, dit es wäa Gott es, dit es waut Gott deit. Dee haud een Jesaz jejäft, un dan säd hee, ekj well de Rejieera sennen. Wan jie daut woaren läwen, dan ha jie, sennen Goodet, dan ha jie uk Goodet, dan woa jie Läwen haben. Oba waut daut Jesaz nich kunn doonen, ons eewjet Läwen jäwen. Daut Jesaz kunn ons nich von Doot oppwakjen. Daut Jesaz kunn ons nich de Sinden aufwauschen. Kunn daut Jesaz Goodet jäwen? Sea Goodet. Reema sajcht daut. Daut Jesaz auleen es heilich un goot, sajcht hee. Oba wäarent daut nich kunn ons Jerajchtichkjeit jäwen, nu brocht daut noch emma bloos dän Doot, wiels de Menschen säden bloos Beeset em Jesaz nenn. Em Jesaz von Seien un Arnten. Dee äwaträden daut Jesaz, waut jeschräwen steit, emma wada, emma wada. Un daut brocht Vedoawen enne Städ, wäarent daut Läwen brinjen sull, wiels de Mensch kunn opp kjeen Wajch sikj selfst jerajchtfoadjen. Daut wie jestorwen, wie wieren jetrant von Gott. Nu must doa ne Sot jeseit em Jesaz, waut doa heilich es, schultfrie, un waut daut oba ieescht bekjeem. Selfst nich jesindicht, bekjeem aules, waut wie wieren, un storf, un daut jinkj em Jesaz nenn aus ne Sot. Nu kjenn wie Jesus Christus aunnämen derch dän Gloowen. Un wan wie dän em Gloowen aunnämen, dan kjenn wie Jerajchtichkjeit seien. Un dee Jerajchtichkjeit, waut wie seien, wäarent wie em Heiljen Jeist horchen, wäarent wie de Woakjen haben, waut de Heilje Jeist ons lieet, waut wie daut doonen, waut Jesus deed, rant daut Läwen ut ons rut. Doa woaren Streem von läwendjet Wota rannen, wäa doa soo jleeft. Aus de Schreft sajcht. Ut dän sien Bennaschte. Un daut es waut Jerajchtichkjeit deit, wäarent Jesus Sind bekjeem, daut wie kunnen Jerajchtichkjeit bekomen. Kjenn wie daut vestonen, waut een Rikj es? Kjenn wie seenen, woo een Rikj rejieet? Un dit es waut wie vondoag fa een Kjennich haben. Waut doa ensteit fa ons, jeff ons een Himmelrikj, jeff ons een Gottesrikj, wua de Vodasch ver ons nu luaden, waut em Gloowen wieren, wäarent dee daut jekjräajen haben, oba nich hia. Waut see daut, dee kjrieen daut nich, dee storwen. Soo, dan meent daut, dee räden von waut aundret aus vom Himmel. Wäarent dee säden, hauden daut nich jekjräajen. Dee luaden een Vodaschlaunt. Un daut Vodaschlaunt ha wie vondoag en ons. Daut es daut Rikj Gottes, sajcht daut en Reema 14, 17, sajcht daut, wiels daut Rikj Gottes es nich Äten un Drinkjen, oba Jerajchtichkjeit un Fräd un Freid em Heiljen Jeist. Daut es waut Rikj Gottes es. Un daut es en ons nenjetrocken. Daut wont en ons, un wäarent wie no Gott horchen, däm Heiljen Jeist horchen, doo wie aun ons ne Welt buen un wonen doabennen. Daut es daut Rikj Gottes. Aules waut du hia nu deist, daut saul ut daut Rikj Gottes rutwausen. Aules waut du hast, saul ut daut Rikj Gottes rutwausen. Because wan daut nich soo daut wia, dan läfst du noch emma en dise Welt, wua du oba nich von best. Jesus sajcht, es dit en Johanes 15, 17, 15, 16 sajcht hee: "Ekj bäd nich, daut du an ut de Welt rutnemst, oba daut du an bewoaren muchst von däm Beesen. See sent nich von de Welt, jrod soo aus ekj uk nich von de Welt sie." Soo, von wua sent wie dan nu? Wie läwen je oba hia opp de Welt. Wie sent vom Rikj Gottes. Wie staumen von Gott sien Rikj. Soo, wan wie nu seenen, Gott rejieet, waut saul ut daut Rikj rutschälen? Aules waut Gott haft. Aules waut Gott es. What about daut Himmelrikj? Wan Jesus sajcht: "Lot dien Wellen jedonen woaren opp de Ieed, soo aus em Himmel." Opp de Ieed, soo aus em Himmel. Un daut es nich aundasch mäajlich, aus daut Rikj Gottes, mott wie weeten, daut ekj sie nich von dise Welt, ekj läw en dise Welt, oba ekj läw en daut Rikj Gottes opp dise Welt. Un soo daut aules waut wie doonen, schält un kjemt vom Rikj Gottes. Daut Rikj Gottes besteit 100% von derch Seien un Arnten. Wan du Goodet seist, woascht du Goodet arnten. Wan du Schlajchtet seist, woascht du Schlajchtet arnten. Daut es 100% waut daut Rikj Gottes rejieet. Aules kjemt opp die, wiels du rejieescht. Waut deit de Kjennich? Rejieren. Soo du rejieescht. Du entscheidst, Beeset ooda Schlajcht, Goodet. Daut es aun miene Entscheidunk, wiels ekj sie em Rikj, wua ekj rejieren doo. Wua du Kjennich best. Wua ekj Kjennich sie. Ekj hab Kjennich, wie haben Kjennich bowen ons. Un dan sent wie unja dän, dan doo wie daut, waut de Kjennich em Himmel sajcht. Daut, waut de Kjennich em Himmel haft, daut brinj wie hia opp de Ieed opp. Aules brinj wie opp de Ieed opp, waut em Himmel es. Un wan daut nich soo es, dan beauntwuat mie mol de Auntwuat von 1. Mose. Wua Adam un Eve, jo, Adam un Eve noch nich jesindicht hauden, waut hauden dee doa? Oamoot? Prosperity hauden dee doa. Waut meent daut, wan de Herr sajcht, de Tieren sellen multiply, de Beem sellen multiply, dee Menschen sellen multiply, un du saust rejieren äwa aul daut? Waut es multiply? Prosperity. Daut hab wie doch vestonen, nä? Soo väl sent wie doch aul met de Talmaschien bekaunt, wan wie mol haben Kindergarten jehaut. Multiply meent, daut jeit nopp, daut jeit nich rauf, daut es nich een Sträakjsje, daut jeit nich unjabuaren. Daut jeit nopp gonen. Soo, wan dit em Goaden wia, waut passieet no de Sind? Waut passieet? Dee vespälen daut aula. Dee musten met Schweet un Sorjen äa Broot vedeenen. Wäajen doa nich jenuach wia. Soo, waut produzieet daut? Daut daut nich mea jenuach wia. De Sind. De Sind produzieet daut. Soo, dan wudd wie sajen, dee storwen bloos em Jeist, nich soo? Sent wie envestonen met? De Jeist storf, de Kjarpa läft wieda. Kjenn wie daut vestonen? Soo, un wua deeden dee lieden? Aum Kjarpa. De Jeist storf, daut jeistelje Läwen wort disconnected. Un de Kjarpa bleef un dee lieed schrakjlich sea. Soo, un nu, waut sajcht Efeesa 1? Met waut sent wie nu jesäajent? Met jieda jeistlichen Säajen. Jeistlichen Säajen. Un daut es bloos em Jeist. Wan Jesus heelen deed, dee wees bloos, woo wie sellen em Jeist jeheelt woaren. Wan Jesus de beese Jeista utdreef, daut passieet em Jeist. Un wan wie jleewen aun prospering, daut passieet em Jeist, Kjinja Gottes. Wan daut em Jeist passieet, dan woat daut fisisch uk passieren un nuscht waut aundret. Soo aus de Sind daut wajchnemt, soo brinjt de Säajen daut trigj. Soo, wie jleewen nu, de Sind kott dän Säajen auf. Dee wieren disconnected von Gott, besaten nich mea de himmlische Städa, soo aus et en Efeesa sajcht, dee wieren opp de Ieed jefollen, dee wieren läach jefollen. Un nu sent wie jesäajent met jieda jeistlichen Säajen, oba de fisische es nich trigjjestalt. Daut kjenn wie nich haben. Wan du jeistlich jesäajent best, un du best, wan du een Kjint Gottes best, dan fält bloos hia bie trigj to dreien, daut du die eemol entscheidst, daut sie nich mea ekj, dee doa läft, daut Läwen, waut ekj em Fleesch läw, daut läw ekj em Gloowen. Un wiels Gott Gloowen haft aun mie un ekj aun Gott, doawäajen woa wie nu daut produzieren, to waut dem Rikj Gottes jehieet. Wan wie jesäajent sent, dan woat uk Säajen ut ons rutschellen. Weet wie, waut Säajen meent? Daut meent nich Fluch. Daut meent Säajen. Jieda jeistlichen Säajen, sajcht hee. Jieda jeistlichen Säajen haft hee ons met jesäajent. Un haft ons dol jesat en de himmlische Städa. Wua sent de himmlische Städa? Em Rikj Gottes. Em Rikj Gottes, em Himmelrikj. Woo daut nu saul rutschälen ut ons. Wie kjennen onse Feet noch nich hia nopp saten opp de Ieed un sajen, dit es Gott sient, wäarent daut de Ieed dän Harn sient es. Oba wie weeten, de Ieed licht unja de sway von dän Devil, sajcht daut opp Enjelsch. Dee licht unja de Macht von dän Fient, wiels doa es een Gott, wua een Mensch sikj mol to Haunt jäwen deed, un dee haft hia väl Macht. Oba daut Gottes Rikj es raufjekomen. Johanes prädicht, doot Buße. Doot bloos Buße. Wäajen woo mott wie Buße doonen? Toom en daut Rikj Gottes nenkomen, wua Abraham nu luaren deed. Met mien Denkjen, met mien sinteljet Denkjen, met miene sintelje Woakjen, woat kjeena daut Rikj Gottes oawen. Hia wie dit oawen. Galata 5. Woa wie daut mol läsen. Woa wie mol horchen, woo sikj ons daut hieet, wan daut Rikj sajcht, waut em Rikj Gottes nich woat nenkomen. Varsch 16, Galata 5, 16. Ekj oba saj, waundelt em Jeist, dan woa jie nich de Lost vom Fleesch nich vollbrinjen. Wiels daut Fleesch velangt jäajen dän Jeist un de Jeist jäajen daut Fleesch. Un dise wadastonen sikj enaunda, soo daut jie nich doonen, waut jie wellen. Woa jie oba vom Jeist jeleit, dan sent jie nich unja daut Jesaz. De Woakjen vom Fleesch sent oba openboa. Doa es Ehebruch, Hurarie, Onreinheit, Onzucht, Aufjettarie, Zaubarie, Feintschoft, Striet, iewrich sennen, Wut, Zank, Spolarie, Sekten, Aufgonst, Mord, Besopenheit, Nachtläwen un soo waut mea. Wuavon ekj junt em Verut saj, soo aus ekj junt aul verhäa jesajcht hab, daut dee, dee soont doonen, Gott sien Rikj nich oawen woaren. Von waut räd wie hia nu? Gott sien Rikj opp de Ieed. Dee waut soont doonen, em Fleesch läwen, woaren nich daut Rikj Gottes oawen. Waut hab wie jeorwen? Wie sent Oawen met dän Sän. Hab wie jelieet. Wie sent, Christus es de Oaw, waut Abraham vesproaken wia, un wie sent de Metoawen, wiels wie daut jleewen. Soo, nu oaw wie daut Rikj Gottes, oba nich, wan wie em Fleesch läwen. Dit, waut ekj hia jrods läsen, oppjenant es, wan wie doa läwen, dan kjenn wie nich em Rikj Gottes läwen. Waut meent daut? Waut meent daut? Because em Rikj Gottes woaren beese Jeista utjedräwen. Em Rikj Gottes woat daut Fleesch met de Lost toop jekjriezicht. Em Rikj Gottes woaren de Menschen jeheelt. Em Rikj Gottes doonen de Menschen prosperen. Em Rikj Gottes woaren de Menschen äare Seelen jeheelt. Em Rikj Gottes woat daut Evangelium jeprädicht fa de veloarne Menschen, daut dee kjennen jerat woaren. Soo, wan daut nich passieet, nich Deliverance, nich Heilunk, nich Prophecy, nich Tung, rein aules nich, daut es buta daut Rikj Gottes. Daut woat nich buta daut Rikj Gottes passieren. Daut jeit nich. Fleesch kaun dit nich kjrieen, daut es Fient jäajen Gott. Dit Fleesch drift Hurarie, Suparie, Nachtläwen, Stälen, Haksarie, waut emma doa oppjenant es, daut läft Fleesch. Un dee waut soont doonen, kjennen nich daut Rikj Gottes oawen. Waut meent daut, du kaust nich jeheelt woaren? Du kaust nich beese Jeista utjedräwen woaren. Du kaust nich prosperen. Du kaust nich frie woaren. Daut es waut daut meent. Du woascht daut nich oawen. Daut hab wie jeorwen en Christus Jesus. Oba wan wie em Fleesch läwen, daut es onmäajlich, daut to beläwen. Horch mol, waut Jesus sajcht. Matäus 12, 28 sajcht: "Oba wan ekj de Diewels derch Gott sien Jeist rutdriew, dan es Gott sien Rikj no junt jekomen." Em Gott sien Rikj woaren Diewels rutjedräwen. Wäm wundat daut, daut de Mieeheit von dee sajcht, soont jeft dit nich? Wiels dee han nich daut Rikj Gottes jeorwen. Dee han, oh, sorry, ekj saj daut, dee han, oba dee sent doa nich nenjegonen. Väle, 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 jleew ekj, sent wadajebuaren, oba dee läwen hia nich em Rikj Gottes. Dee oawen daut nich. Daut es een Oafgoot. Daut oaw wie met waut, sajcht Johanes? Doot Buße. Doot Buße. Dreit om von june beese Wäaj. Bekjan, daut du een Sinda best. Bekjan, daut die Help fält. Bekjan, daut die fält Deliverance. Bekjan, daut die fält Heilunk. Bekjan, daut mie fält Breakthrough en miene Finances. Bekjan, daut ekj hab jestolen. Bekjan, daut ekj sie jäajen Gott jegonen. Saj, ekj hab Gott bestolen, soo aus Malachi sajcht, wiels ekj hab nich jetithed. Aul daut passieet besied daut Rikj Gottes. Un dan sajcht hee, dee woaren daut nich oawen, waut em Fleesch läwen. Wan Menschen to junt sajen, un to mie, wan dee sajen, soont jeft et nich mea, dan es daut stemmt. Opp dise Welt jeft et nich soont doa. Daut best du gaunz soo, daut jeft nich soo. Oba fa dee, waut em Rikj Gottes läwen, fa dee jeft et daut. Fa dee, waut em Rikj Gottes läwen, doa jeft et Heilunk, doa jeft et Frieheit, doa jeft et prosperity, doa jeft et Vejäwunk, doa jeft et aules, waut Jesus haft. Wiels daut es ons Oafgoot, daut hab wie jeorwen. Wie haben aules. Jesus bekjeem de Oaw, soo daut wie Metoawen sent. Oba dit mott em Wuat passieren. Soo aus wie emma jelieet haben. Wie hauden, ekj haud 50 Joa, de Welt kaun uk prosperen. Oba daut es nich em Gloowen, daut es nich em Heiljen Jeist. Veleicht em Gloowen, oba nich em Gloowen aun Gott un aun Christus. Nu, vondoag es daut Rikj Gottes en ons nenjetrocken. Un wan wie daut, see jetrocken es daut een Wajch. Oba wan wie daut wellen beläwen, dan mott wie eemol Buße doonen, ons hanjäwen fa daut, daut nu seenen, daut utstudieren un daut aunnämen, soo daut wie daut läwen kjennen. Fa daut, waut de Mana un Frues von Gott nich jekjräajen haben, wie daut nich jlikjjeltich nämen. Daut, waut dee nu luaden, daut haft Gott ons jejäft. Un daut es daut Rikj Gottes. Un daut von daut Rikj Gottes es 32 Mol em Nieen Tastament jeschräwen, en de Gospels. Un von daut Rikj, nä, von daut Himmelrikj. Un von daut Gottes Rikj es 68 plus times. 68 un mea es von Rikj Gottes jeschräwen. Aulawäajen, äwa un äwa, deeden de Jinja daut Rikj Gottes prädjen. Dee wisten daut, wie sent wua nenjebuaren. Wie sent, Kolossa 1, 13 un 14 sajcht, hee haft ons delivered. Hee haft ons rutjerat von de Krauft vom Diestanis. Un haft ons nenjesat, haft ons doa nenjemoved. En daut Rikj von sienen Sän von Leew. Dit Rikj es een Rikj von Leew. Dit es een Rikj von Vejäwunk. Soo, wan wie, wua wie von komen, wie kjanen meistens bloos Striedarie, Plurarie, Aufgonst un Striet. Soo, en waut von Rikj es ons daut? Opp dise Ieed. Oba wan wie opp eemol kjennen opphieren met daut, wie kjennen en de Kjoakj foaren, met Heilje toop aunbäden, Gott sien Wuat lieren, onen ons bieten un fräten, onen ons emma faulsch noräden, un wan dee eemol to dee buten es, dan woat Beeset jerät äwa dee Persoon. Wan wie doa kjennen sennen, doa es daut Rikj Gottes. Doa es daut Rikj Gottes, because em Rikj Gottes passieet daut nich. Un wan ekj daut noch doo, dan sie ekj trigj em Fleesch nenjestoppt. Bloos Fleesch produzieet soont dit. De Jeist kaun nich mol. De Jeist kaun nich sindjen. Mensch, waut von Gott jebuaren es, sindicht nich. De Mensch, de niea Mensch, sindicht nich. Dee woat never sindjen. Oba ekj kaun de Entscheidunk moaken to sindjen ooda nich, daut to jleewen, daut ekj frie sie ooda nich. Un doawäajen mott wie ons nu opp Bennaschte läajen. Daut, waut en ons es nenjetrocken, wan Christus es de Harlichkjeit von onse Hopninj. Daut wie daut loten ut ons rutschälen, soo daut ekj sie doot fa de Sind un ekj läw fa Christus. Daut, ekj sie mie soo secha aus de Herr läft. Je mea wie Gott kjanen lieren, je mea wie utfinjen, waut Rikj Gottes es, je mea wie vestonen, waut dee ver ons jegonen sent em Gloowen, je dolla, je wieda äakjelt ons de Sind. De Sind es soo billich. Dee es soo billich, dee es et nich wieet opptonämen. De Stälarie, de Suparie, de Hurarie, dee es soo billich, soo unsatisfying, dee deit ons mol soo nuscht tofrädstalen, daut loont sikj nich fa daut to faulen. Wiels wan wie aunjejräpen woaren von ons ieejnet Fleesch un von utjeschekjte beese Jeista, weet jie, waut wie doa doonen? Oh, mea hast nich. Keep going. Weet jie waut, dise Last, dee sie ekj lang äwakomen. Keep, ekj bliew bie gonen. Nich, waut sajchst du? Wies mol, wies mol, daut wia, wies mol. Waut säd dee doa? Un dan faulen see. No, mea hast nich, Devil. Keep going. Moak dän soo kjlien, daut du woascht nich mea en Jefoa sennen fa daut to faulen. Dän soo kjlien seenen, du woascht nich mea faulen. Wan du denkjst, "Uh, waut passieet nu? Waut hia ekj nu? Waut sach ekj nu?" Oba Gott es doa bie. Oh, you're so beautiful. Oh, you're so precious. Un dan, waut passieet nu? Wan wie Gott soo groot hoolen aus dee es. De Diewel es nich doa. Daut es een oppjepusta Monster von een Papiawaunt. Soo aules waut es, fa dee, waut em Rikj Gottes sent. Wie sent von de Kraften von de Diestanis frie jemoakt. Von de Kraften von de Diestanis frie jemoakt. Dee haft kjeene Holt mea aun mie. Saj mol, dee haft kjeene Holt mea aun mie. Ekj sie je anoint. Dee jlept auf, wan dee well aunfoaren. Wäajen anointing meent enjesmieet, enjeglepst, enjemaust. Wan dee doa well aunfoaren, wan ekj hia wudd gaunz enjeglepst stonen, met Schmoazen, jie wudden mie well aunfoaren, ekj wudd bloos stell. Jie wudden mie nich fausthoolen. Woo kaun de Sind ons dan jriepen? Bloos wan wie een Uag un een Ua jäwen doahan. Un daut aunfangen to sajen, daut es woo dee ons jriepen kaun. Bie onse ieejne Fleescheslost, waut Johnny läst. Bie ons ieejne. Bat de Sind jebuaren woat, brinjt see dän Doot. Hu, sharabaha. Un dis Gloowen, von waut wie en Hebräa 11 haben. Gloowen moakt, faith makes the undoable possible. Schriew die daut opp. Gloowen moakt daut, waut nich to doonen jeit, mäajlich. Faith makes the unthinkable possible. Gloowen moakt daut Onbejriepelje mäajlich. Dit es waut Gloowen es. Daut es eene Krauft. Daut es eene Macht. Un daut es waut du un ekj, ekj hab daut. Daut es waut ekj meen, ekj hab daut. Ekj hab daut. Soo, wan du vesteist, waut daut Rikj Gottes es, un du weetst opp eemol, ekj hab actually een Deel Dinja beläft em Rikj Gottes. Even beese Jeista rutjedräwen. Kjliene Diewelkjes doa. Woaren doch foaren, jo? Sent jie doch nich von dise Welt. Soo, wan ekj nich von dise Welt sie, mott aules foaren, waut von dise Welt es. Soo, wie haben nich Angst haben. Aul jie, dee hia sitten un jie sent aul jelieet un jie weeten, daut jie haben authority, jie sent Gottes Kjinja, jie kjennen daut, väle haben daut aul jeorwen, un wan du noch nich hast, oaw daut Rikj Gottes un fang aun, soo aus Jesus deed. Fang aun, soo aus Jesus deed. Wiels Jesus operate em Rikj Gottes. See emma, daut Rikj Gottes es no junt jekomen. Kjikj mol, waut daut Rikj Gottes es. Haft daut noch wäm jegonen? Mie haft daut lang jedieet. Ekj mott eemol to bejriepen, von waut Jesus rät, wan hee vom Rikj Gottes rät. Ekj kunn daut nich bejriepen. Ekj wist opp iernst nich, waut meenst du, wan du emma sajchst, met dit Himmelrikj to vejlikjen, met dit Gottes Rikj to jlikjen, daut Gottes Rikj es no junt jekomen. Un nu es daut soo simpel aus et woaren kaun. Kjikj mol, waut Jesus deed. Jesus wia em Rikj Gottes. Un dit, wan ekj nu doa nenn stap, wua Jesus es, un Jesus en mie nenn stap, ekj en am nenn, wua sie ekj nu? Nu kaun ekj beese Jeista utdriewen. Nu kaun ekj de Kranke de Henj oppläajen. Nu kaun ekj de Oame daut Evangelium prädjen. Nu kaun ekj de jebroakne Hoaten heelen. Nu kaun ekj de captives, daut sent dee, waut hia bennen faustjebungen sent, loosloten. De prisoners sent dee, waut hinja de Sproten sent. Physically, daut sent prisoners. Un captives sent hia bennen captives. Dee kjenn wie frie loten. Dee kjenn wie frie loten, sajcht Jesus. Sajcht hee, dän Harn sien Jeist rut opp mie. Soo, wan du daut Bilt nu sitst, ekj stap en Jesus nenn, Jesus stapt en mie nenn, wäa rut opp mie? Dän Harn sien Jeist. Kaust du diene Haunt opphäwen un sajen: "Dankscheen, dän Harn sien Jeist rut opp mie"? Jleew, daut du kaust met dien Finja, soo aus Jesus opp eene Städ sajcht, wan ekj met mien Finja Diewels rutdriew, sajcht hee. Met mien Finja. Met mien Finja. Jesus, dan sajcht hee opp eene Städ, sajcht hee, met een Wuat. Met een Wuat. Un dit es, waut ekj Gott jefroacht hab fa Jleew. Met een Wuat woaren beese Jeista foaren. Oba weet jie, waut ekj uk jleew? Väle foaren aul, krakjt äwa nu dise Tiet, waut ekj prädjen doo. Met daut Wuat. Met een Wuat foaren dee. Wiels daut Rikj Gottes es dicht bie jekomen. Daut Rikj Gottes es dicht bie jekomen. Wan wie doa nenn stappen met volle Macht en 2026, onen Twiewel, wan Gott aun miene Sied es un ekj em Rikj Gottes läw, dan hab ekj aules, waut em Himmel jehieet. Dan hab ekj aules, waut Gott es, wiels ekj sie hia opp de Ieed aunjestalt toom rejieren. En mien Läwen woat een Stroom von läwendjet Wota rutschellen. Stroom, nich eena. Stroom, veleicht daut aul eent ooda twee. Oba wan wie daut, waut hia schlajcht, de Riefasch loten oppgonen, woo kjenn wie daut? Ons hia loten correcting. Wan du von dee Dinja jeseenen hast, wan ekj daut läsen von Fleescheslost. Un du sajchst, en dise Pacific eena, dee Fleescheslost läft eena. Moak eene Entscheidunk, ekj hab de Krauft äwa de Sind jekjräajen. Jesus muak de kraftloos, dee muak dee kaputt. Nu bruck ekj daut aunnämen, daut jleewen un daut renouncing un mie loos sajen, un daut es nich mien Portion. Sind es nich mien Portion. Oam sennen es nich mien Portion. Krank sennen es nich mien Portion. Confused sennen hia bie nich en Eeten, aus ekj een Fru ooda Maun sie, daut es nich mien Portion. Un nich miene Famielje uk. Nich miene Famielje. Not under my watch. Weetst du waut, Elren? Wie sent bat een Joa jekomen, bat eene Tiet, wua wie onse Feet opp de Flua saten un säden, nich unja miene Watch. Nich äwa dän Tiet, waut ekj wia, un doa woaren miene Kjinja nich mea weeten, wäa see sent. Nich äwa dee Tiet, waut ekj wia, un doa woaren miene Kjinja oam sennen. Daut steit jeschräwen, de Jerajchta lat siene Kjinja un Grootkjinja Oafgoot. Un daut es wäa wie sent. Dit es waut wie jekjräajen haben. Doawäajen sajcht Jesus, lot dien Rikj opp de Ieed komen. Un lot daut soo jedonen woaren, aus et em Himmel es. Wiels wie wieren uk Framde, hauden hia nuscht. Daut es dise Vodasch vom Gloowen. Oba nu haben wie daut Rikj Gottes. Well jie oppstonen, wie bäden. Oh, rala, ba, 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 ba. Daut woat nu uk aul luda. I don't know about you, but doa es nich waut bätret aus daut Rikj Gottes. Doa es nuscht nich waut bätret. Jesus, doa es bloos nuscht waut bätret aus daut Rikj Gottes. Doa es nuscht waut bätret aus wan miene Sinden blootroot wieren un du woascht dee witta aus Schnee. Doa es nuscht nich waut bätret. Aus wan miene Seel soo vesaubelt wia, soo onsecha, soo onjeleeft, soo voll Weedoag, soo voll von Twiewel, wäarent du kjemst met dän Heiljen Jeist un leest mie loos. Doa es nuscht nich waut bätret. Doa es nuscht nich waut bätret, daut mien Kjarpa kaun jeheelt sennen. Doa es nuscht nich waut bätret. Lot mie junt een sajen. Jnod Gottes, Heilja Jeist, Jesus Christus, daut Gottes Rikj, daut moakt dien Kjarpa frie, even wan dien Kjarpa noch stoawen woat. Mien Kjarpa nu, krakjt nu, dee es opp daut jesundste un daut stoakjste, waut ekj ever jewast sie. Wäajen waut? Wiels ekj lia Gott kjanen. Wiels ekj hab kjanen jelieet, em Rikj Gottes es Heilunk. Daut es mient. It's my portion. Nu räd ekj nich von 21 Doag Fausten, ekj soo stoakj sie, jo? Em Jeist sie ekj, oba nich em Fleesch. Ekj räd von mien Läwen, actually. 21 Doag Fausten es nich mien Portion, daut es bloos wua ekj een Sacrifice jäw. Wie woaren onse Henj opphäwen un wie woaren danken. Moak dien Mul op un dank am met diene Wieed. Dank am em Jeist. Low dän Harn, aul jie, dee jie Odem han. Low dän Harn. Low dän Harn, aul jie, dee jie Odem han. Ho, rokorala papapa. Eserele mehe. Sogrono sokoyarala papapa se. Rotorolololololo. Rakikaya mama mama mama. Ho, rolololololololo. Rababababababa. Segrenesete. Rebayo. Onesetere la bababai. Ho, sira la ba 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 ba, yara la ba ba, yara la ba ba. Shake the shackles off. Wan du noch shackles aun diene Feet hast, du best jespaunt aun diene Feet un diene Henj, dan bloos mol dee aufschedren. Schedra dee mol auf. Shake 'em off, shake 'em off. Shake 'em off. Nemm diene Henj un schlies dee loos. Nemm diene Feet un schlies dee bloos mol loos. Shake 'em off. Shake 'em off. Shake the shackles off. Daut es waut ekj ieescht hia bie ons bie Word, ekj aun hia offering deed. Hia ekj shake the shackles off. Du brukst bloos shaking, dan sent dee loos. There is hope and there is freedom. I speak Jesus. Speak Jesus. Speak Jesus. Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the Jesus. Speak, Jesus. Your name is healing. Sien Nomen es Heilunk. Your name is life. Sien Nomen es Läwen. Break every Bräakj jieda stronghold. Shine through Schien derch dän Schauten. Burn Un brenn soo aus een Fia. Your name is power. Dien Nomen es Krauft. Your name is healing. Dien Nomen es Heilunk. Your name is life. Dien Nomen es Läwen. Every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Oh, shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power, your name is healing, your name is life. Break every stronghold, shine through the shadows, burn like a fire. Asiterele behe kamasakayara la masai. Robo boyina sakayara la masiterele bebebe. Ropo yina sakayara la basakayara la masakayara la la la. Weet jie waut doa passieren deit, wan wie emma worship haben no daut Wuat? Un du deist surrendering em worship un du dankst am un du nemst daut aun. Daut es wua daut Sot opp de weekje Ieed jefaulen deit. Un daut woat 30 un 60, 100-feldich Frucht brinjen. Daut es actually waut doa nu jrods passieren deit. Du moakst die op em Rikj Gottes. Un du deist daut receiving waut em Rikj Gottes es. Un du latst daut opp eene weekje Ieed faulen. Un daut woat eene Frucht brinjen. Doawäajen doo wie worshiping, wie häwen onse Uagen opp no am, wan wie aunbäden. Doawäajen es daut soo wichtich, daut wie am aunbäden. Shout Jesus from the mountains. Jesus, ekj dank die fa jieda Wuat, waut du jerät hast. Ekj dank die, daut wie nich von Broot auleen läwen. Ekj dank die, daut daut Broot es vom Himmel jekomen, waut du selfst best. Ekj dank die, daut wie kjennen von dien Broot äten un daut du ons een Desch reed moakst fa onse Fiend. De Desch em Rikj Gottes. Sie, daut es, wua wie aun dän Desch em Rikj Gottes kjennen sitten fa onse Fiend, wiels dee kjennen daut Rikj Gottes nich lang. Un wie sitten ver dee, oba dee kjennen daut seenen. Dee kjennen daut jeistliche Rikj seenen, wua du doljesat best. Un wan du von dän Desch äten deist, daut es de Desch von Vejäwunk, von Heilunk, von Frieheit, von jieda Dinkj, waut dien Oafgoot es, daut licht opp dän Desch. Un daut es, wua wie motten ons dolsaten. Un äten von dän Desch ver onse Fiend. Onse Fiend kjennen ons nich lang, wiels wie sent en een Rikj, waut nich von dise Welt es. Un doawäajen sajcht hee, ver onse Fiend moakt hee ons dän Desch reed. Onse Fiend wudden jleichen daut to destroyen, dee wudden jleichen dän Desch auftoriemen. Oba lot mie junt sajen, wan Jesus sikj oppjesat haft, doa deit kjeen Fiend auntouchen. Wan Jesus sikj haft dän Homa opp dän Desch jeschnapt, it is finished. Jie steejen dän dredden Dach ut dän Grauf kjeem, daut hee säd: "Nu jäw ekj junt daut, nu es daut foadich, nu es daut jestampelt." Kjeen Fiend kaun die daut wajchnämen. Kjeen Fiend. Du woascht motten diene Haunt opmoaken, daut nämen loten fa dän Stäla, wan du daut west loos sennen. Oba wan daut nich, du hast kjeene Jefoa, daut to vespälen. Du hast kjeene Jefoa, daut loten wajchtostälen. Buta, ekj woa em Fleesch rejieren. Trigj em Fleesch nenn jumpen un rejieren vom Fleesch. Dan hab ekj daut loosjeloten. Oba wan daut nich, kjeen Fiend, kjeene Krauft, kjeene Machten, kjeene Himmelswelten kjennen jäajen waut Jesus jesajcht haft. Daut es dien Rajcht. Foa no Hus un sett bie dän Desch jieda Dach. Especially met Owentmol. Nemm daut Owentmol bie dän Desch. Sat die daut opp, daut Broot un dän Wien. Un declare, dit es daut Broot fa mien Läwen. Dit es daut Broot fa miene Heilunk. Dit es Jesus sien Kjarpa, waut ekj ät. Un derch sien Kjarpa sie ekj jeheelt. Ekj ät dit aun die to denkjen, waut du fa mie jedonen hast. Un dan nemm daut Kuffel un saj: "Dit es dien Bloot. Dit es dien Bloot. Ekj drinkj daut, om aun to denkjen, waut du fa mie jedonen hast. Daut ekj sie von Sinden vejäft. Ekj sie jerajchtfoadich worden derch diene Oppstonunk." Un weet jie daut, wan wie daut doonen, dan kaun kjeen Fiend crossing. Doa kaun kjeen Fiend derch, wan du tus em Hus Owentmol hast. Daut es daut Laum sien Bloot. Tus em Hus brukst du Owentmol. Daut es daut Laum sien Bloot en Ägipten, es de Israeliten äare Hiesa, nich äare Kjoakj. Äare Hiesa deeden daut Bloot romschmäaren. Un äare Hiesa deeden daut Owentmol äten. Met Famieljes, un see äten daut gaunz opp un lot nuscht äwa. Waut meent daut? Näm Jesus gaunz, lot nuscht äwa. Ät daut bloos rein gaunz opp. Daut es waut daut meent. Lot nuscht äwa. Lot nich Heilunk äwa. Lot nich Sindenvejäwunk jleewen, daut es irjentwaut too groot. Lot nich oam sennen äwa. Saj: "Ekj sie rikj jeworden en Christus." Nemm daut Owentmol un doa woat kjeen Fiend derchcrossing. Kjeen Fiend. Ekj hieed dise Wäakj eene Fru, waut es frie jeworden von Satanis. Un see säd, daut beese Jeista schaufen un de Fiend schekjt rut, dee haben kjeene, daut sent Rings. Daut es een Rikj. De Fiend weet, waut een Rikj es. Doawäajen weeten soo väle Christen nich. Dee wellen nich haben, daut wie daut sellen weeten. Opp kjeen Wajch. Wiels dee operate en sien ieejnet Rikj. Un dee haft Rings von Jeista, dise doonen daut, jane doonen daut, dise woaken doa, jane haben dee Oabeit. Un dan schekjt dee dee rut no onse Famieljes. Un daut passieet foaken derch witches even. Dee foaren ut äa Kjarpa rut un dee komen ons Hus nenn, wan dee kjennen. Un waut doonen dee doa? Cursen bie. Dee sajen: "Dise Famielje, dee woat kaput gonen. Dise äare finances woaren kaput gonen. Dise Kjinja woaren confused sennen, daut woat gays un lesbians jäwen. Dise woaren nich wiedakomen, daut marriage woat twei gonen. Dee woaren Striederie un Aufgonst en äare Famielje nenkjrieen." Daut es waut dee doa nenkomen. Dee witches, wan dee doa nenkomen, daut es waut dee doa bennen doonen. Daut es waut dee sajen. Un dan loten dee die wada doa. Dan veloten dee. Un du fangst aun, die oneenich to woaren. Du fangst aun to sajen, aule Sorten, waut du nich wist, saj. Du fangst aun, de Kjinja to veachten. De Kjinja fangen aun, grulich soo rebellisch to woaren. Daut fangt aun rauf to gonen. Wäajen waut? Wiels du soo witch bennen jewast. Daut es utjeschekjt von dän Fient. Kaun ekj woll sajen, ekj well daut latste bloos noch sajen. Daut es utjeschekjt von dän Fient. Un wan wie daut nich weeten, dan doo wie daut receiving un haben ons loten fluchen. Un dan säd see, doa wia een Hus, see wia, doa, especially een Hus, daut see opp kjeene Wajch nenn kunnen, see wia jeschekjt no daut Hus. Dee sent jeschekjt, de witches, dee weeten, waut dee doonen. Dee haben uk lords äwa an. Hechan, hechan, dee woaren rutjeschekjt, waut dee doonen sellen. Dee doonen bloos kaput moaken un fluchen. Un dan sajcht see, kjemt see en een Hus nenn, see säd de Nomen aus wäa de Fru wia, see haud dee lota kjanen jelieet, nu es see een Christ. Un see säd, opp daut Hus kunn ekj bloos nich nenn. See wia hia jekomen, dan haud see doa eene dache roode Striep rom äa Hus jeseenen. Un dan wia see bat nau jekomen, see wia violently, hunjsch äwa jefollen. Dan haud see noch eemol jeprooft, daut, dee haud doa nich derchkunt. Dan jeit see trigj, dan sajcht see, ekj hab et nich kunt doonen. Dan frajcht hee, waut sachst du? Dan sajcht hee, eene roode Striep, daut docht. Un Jana weet fuaz, waut daut es, daut es Jesus sien Bloot. Wan see et nich wist, waut daut wia. Un lota finj see ut, en daut Hus, dee Fru, waut doa wond, dee deed jiede Wäakj Owentmol han, tus em Hus. Sajcht see, dee Menschen, waut Owentmol tus em Hus han, woat kjeenmol ne Witch nenkomen. Doa kaun dee nich nenn, doa kaun dee Bees, doa kaun dee Sind nich nenn. Dien Hus docht root enne Jeistawelt. Dee seenen daut aul von wiet auf, doa es Bloot rom, doa kaun ekj nich nenn. Daut Bloot kaun kjeena crossen, kjeen Demon kaun daut Bloot crossen. Dan säd see von eene aundre Städ, daut wia een Diakon jewast, un de Fru wia en de Worship Team jewast. Doa wia see foaken bie jewast. Soo dee foaken jecursed. Un säd see, dee hauden tus nich Owentmol. Dee hauden bloos enne Kjoakj. Dee jleewden, de Kjoakj wia jenuach. Sajcht see, daut Laum must jeschlacht fa jiede Famielje. Jiede Famielje must daut Bloot rom äare Däa han. Nich de Kjoakj. De Kjoakj uk. Jiede Famielje haud daut Bloot. Wan daut woll nich jewast wia, waut wudd passieet sennen? Israelitische ieeschtjebuarne Kjinja, Säns, wudden rein aula jestorwen sennen. Jieda eena, wäa daut Bloot nich wudd rom jaut, dan wudd de Doodenjel sennen nenjegonen un daut Kjint wudd jestorwen sennen. Oba dee must verbie gonen, dee kunn doa nich derch. Un daut es waut passieet, wan wie daut Bloot rom onse Däaren han, rom onse Hiesa, rom ons Hoff, rom onse Kjinja, met Kjinja toop Owentmol nämen un declaring daut doo wie toom aun Jesus denkjen. Un sajen, kjeen weapon formed against me shall prosper. Ekj vedaum jieda rajcht Wuat, waut es jäajen mie jekomen. Un daut Bloot es too dikj, daut doa irjentwaut derchkjemt. Amen. Owentmol es sea, sea wichtich. Sea, sea, sea wichtich. Ekj doo daut foaken, foaken fa mie selfst. Oba nu daut ekj dit hia, nu woa ekj noch foaken. Un wie woaren daut uk doonen. Wie haben foaken jedonen aus Famielje, oba ea noch schwak jeworden. Ekj hab väl met onse Janaya un Jamila toop. Janaya noch kjlanda wia, dee wudd mie emma denkjen hoolen, wie sajen, wie wellen vondoag noch wada Owentmol han. Dee wia Owentmol soo sea, sea wichtich, daut ekj daut gaunz nich wist, dee vesteit, un Jeist haft dee waut, waut dee selfst nich vesteit. Un wie woaren met onse Famieljes tus Owentmol han. Un de Fient woat nich en onse Hiesa nenn whispering. Wie woaren Gott siene Stemm doabennen hieren. Amen. Soo, wan noch irjentwäa perseenlich well Jebäd han, komt wellich no väaren, wie woaren noch hia opp bäden. Irjentwäa well, komt krakjt nu, jrods nu es de Tiet. Ruturu. Sari bahai, rulunu nina, sakayara laha, parala bahai. Ropori karala base kena sakayara la masai. Rototoro lo bo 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 yina ya mama mama sakayara la la. Wan du met Tina un Carlos toop jleefst, sto opp un häw diene Henj opp. Roko yira la ba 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 sakayara la mama seki yara la ba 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 ba. Rodo do do re la ba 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 yara la ya kayara la mase tere le be be be. Robobo asira la nana yene sekira la yira la ba ba bai. Rogo yina sikira la ba hakira la ba hese tira la ba hai. Ro de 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 re le be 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 be. O sikira sakayara la mama mai. O rololo oklina Sakarias. Roku yira la la ba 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 sekera la ba ba sere le nehe. Ro rege. O ne sekiara la ba se tere le be sekiara la nahai. Rumu yina sakayara la ba sekira la ba hayira la ba ho. Sogro no se tere le be sekina sakayara la la la. Ro o baha sogrene sekina sakuyara la basai. Reme sekiara la ba soko yina sakayara la la la. Rone se tere le be he. Rusa kanya sekere la ba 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 ba. Rono soko yira la ba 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 sakayara la mama ma. Rotoro lo bo soko yira la ba setere le be sako yira la la la. Ekj bräakj aule Stool enne Jeistawelt waut jäajen jehoolen woat. Ekj saj krakjt nu jrods, ekj kast die enne Sied nenn, em Nomen von Jesus Christus, aule Angst, aule Onsechaheit un aules waut jäajen an steit, daut saj ekj krakjt nu, I cast it in the sea. I command it be thou removed in Jesus' name. I command it be thou removed in Jesus' name. Ekj saj krakjt nu, ekj release a miracle. A miracle according to the plan of the Most High. According to the plan of the Most High. In Jesus' name. In Jesus' name. Baby, daut es Tiet, daut du die seenen lat. Komm rut. Un ekj saj em Nomen von Jesus, 100 Prozent Peace, Sechaheit äwa dit Mind, kjeene Angst, nuscht, nuscht, kjeene Diestanis. Ekj release krakjt nu Läwen en diene Seel. Ekj saj Licht en diene Seel nenn. Licht en diene Seel nenn. Licht. Licht en diene Seel nenn. Un ekj release fire in Jesus' name. Rokodaka basakayara la masakayara la hai. In Jesus' name, we declare the works of the Lord will be done. The works of the Lord will be done. The works of the Lord will be done in Jesus' name. Ratara la basakayara la masakayara la bahai. Usakama sakayara la bahaya. Ekj release the kingdom of God en diene Seel. In Jesus' name. The kingdom of God, dee woat aunfangen to wausen. Aules waut du jeorwen hast, fang aun auntonämen. Auntonämen. Jieda Dinkj, wua mau du dien Foot oppsatst, claim daut, daut es jesäajent. Wua mau du dien Foot un diene Henj aunfoten, saj, daut es jesäajent. De Herr haft miene Henj jesäajent un ekj woa daut Oafgoot aunnämen. En Jesus sienen Nomen. En Jesus sienen Nomen. Ashira la baba baka yarida ya masaka yara la masetera la baba bai. Robo bobo. Re de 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 di yara la la haka yara la hai. Ekj saj em Nomen von Jesus Christus, du woascht operating according to God's will, according to the kingdom of God. And I declare and I decree God's will be done. God's will be done. I release the kingdom of God into your whole being. And I declare daut du woascht aunnämen, daut Oafgoot waut du jeorwen hast, daut woascht du aunnämen. En jieda area von dien Läwen. En jieda area von dien Läwen. Ekj declare fire in Jesus' name. Fire and the love of the Father. Daut dee woat soo tusich woaren. Daut woat 100 Prozent äwaschälen. Daut woat Riefasch gonen. Riefasch, een Riefa, noch een aundra, noch een aundra. Dee woaren oppgonen. Un daut woat schälen according to the plan of the Most High. Ro, tera la ba ba ba, sakaya ra la ma, sakeya ra la ba hai. Ro de da da da. Ro de ke me me me. O so ko ira la la, sakaya ra la la. O Holy Spirit, lot am beläwen, woo goot du best. Lot am dän Voda beläwen. Lot am encounters haben met Jesus en dise Tiet von Fausten. Stoakj sien Kjarpa un siene Seel un sien, daut hee woat Proow derchfieren un hee woat von een Jung un Ella daut Rikj Gottes woat hee met Jewault aunnämen. Ekj spräakj daut Jewault woat hee daut aunnämen. Daut brukt Jewault un daut es de Krauft von Gott. Ekj release daut, ekj release anointing un hee woat een reinet Läwen gonen. Purity, echte Leew. Un Gott sien Rikj woat von soo junk aun jenomen woaren. Isaiah von 8 Joa, soo aus de Kjennich wort von 8 Joa. Ekj saj, een junget Ella, according to Gott sien Wuat. Ekj saj, em Nomen von Jesus Christus, ekj release fire and anointing. Un ekj saj, du woascht daut kjrieen, een breakthrough fa dien Läwen. Ekj declare Gott sien perfect Wellen en die. Ekj declare Läwen en die sennen. Ekj declare Licht en die sennen. Ekj saj, dien Kjarpa woat stoakj sennen derch dise Tiet. Un de Krauft, dee kjemt von bowen. De Krauft, dee kjemt von bowen. Ekj saj, Gott sien Wellen woat en dien Läwen jedonen woaren. Ekj prophesy, Gott sien Wellen woat jedonen woaren. The gates of hell shall not prevail. The gates of hell shall not prevail. I command jieda eene struggle, waut de, ver de Feet prooft opptorechten, dän jeboa ekj to veschwinjen, un ekj saj, see woat en Fräd gonen, Rikj Gottes woat wausen. Rikj Gottes woat wausen. Rikj Gottes woat wausen. Jesus, ekj bäd, daut en jieda een sien Läwen woat daut Rikj Gottes wausen. Daut es wuarom Josua must mea, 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 mea aunnämen. Wiels dee hauden daut jeorwen. Dee kunnen daut nich aula fuaz. Wiels dee wisten nich, woo met daut. Dee hauden nich mol jenuach Menschen, om daut bewonen. Du hast goanich jenuach, om dien Launt bewonen, wan du aules von die west. Oba du motst step by step, soo aus du Staupen nemst. Du nemst mea aun. Mea, diene authority woat jrata, dien territory woat jrata. Du nemst daut aun em Gloowen, waut Gott die vesproaken haft. Rokoyitara la basakayara la masetere le besekeyara la masai. Ekj saj em Nomen von Jesus Christus, ekj release daut Rikj Gottes. Daut Rikj Gottes, äa Oafgoot, daut see aules waut claim. Jesuntheit, seelische Heilunk, kjarpaliche Heilunk, physische prosperity, jieda Dinkj waut em Rikj Gottes kjemt. Ekj declare, daut woat toonämen un daut woat wausen. See woat aun dän Wellen von dän Voda läwen. Un nuscht woat äa trigjhoolen, wiels see haft waut aun sikj, waut nich von dise Welt kjemt. Jrata es dee, waut en die läft, aus dee, waut en dise Welt läft. Ekj saj em Nomen von Jesus Christus Säajen, Schutz. Säajen un Schutz un Heilunk en de Seel. Ekj saj em Nomen von Jesus Christus, Heilja Jeist, ekj froag die, daut du äa muchst bejäajnen, un tus, wua see met die vetalt, wua see schlopen deit, daut du äa woascht wiesen, wäa Jesus es. Daut Jesus woat soo real woaren von een Jung un Ella, see woat kjeenmol twiewlen, aus Gott real es. See woat weeten. Un see woat doabie bliewen, uk wan see oolt woat. En Jesus sienen Nomen. Rekira la baba sakaya la masakaya la masekira la babai. Robo bobo yina sakanyina nana sekia la lihi. Jesus, ekj dank die fa de hungrije Seel. Ekj dank die fa Hunga un Darscht fa Jerajchtichkjeit. Hunga un Darscht fa Jerajchtichkjeit. Dee waut darschten, Hunga no Jerajchtichkjeit, dee woaren saut woaren. Dee woaren saut woaren. Dee woaren saut woaren. Du woascht saut woaren. Du hast een Hunga un Darscht no Jerajchtichkjeit. Du woascht saut woaren. Diene Seel woat jefelt woaren. Ekj bäd krakjt nu, Jesus, daut Gottes Rikj woat jrata woaren. Daut woat expanding. Daut woat toonämen en äa Läwen. Daut see weet, wua äare Feet oppstaupen, daut see seenen. Wua äare Henj aufholen, daut see seenen. Daut ekj go nenn un ekj sie jesäajent, ekj go rut un ekj sie jesäajent. Ekj bäd 100% Fräd, Heilunk. Nu, waut emma, Herr, see froagen, daut du weetst krakjt, waut see desire haben en äa Hoat. Ekj release daut according no Gott sien Wuat nu. Dien Gloowen nu jeft die, waut du jefroacht hast. Jesus, ekj dank die fa daut. Ekj release fire, ekj release de Leew von Gott. Oppfellen äa Kuffel gaunz, bat et es äwaschell. Dän Hunga un Darscht jestalt woat. Un see woat daut Läwen seenen, daut voll opp. En Jesus sienen Nomen. Halleluja, halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Glory, glory, halleluja. Glory, glory, halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Daut kjemt mol rut, ver de Menschen kjikjen komen. Ekj sach daut aul, rutsch doa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lot et nich too lang woaren. Hey, it's growing too much. Thank you, Jesus. Soo nu woa et soo loten. Eent lenja aus daut aundre. Oh, ekj docht, nu wia daut aul lenja aus daut aundre. Ekj kjikj hia bowen. Ooh, halleluja, halleluja. Ekj docht, du haudst aul too väl. Thank you, Jesus. Jeff Gott de Ea, jeff Gott de Ea. Halleluja. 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 Deit doa noch wäa äwasaten? Jo. Ekj saj krakjt nu jrod em Nomen von Jesus Christus, daut dise Weedoag, waut du feelst, ieeschtens moak ekj die kraftloos. Weedoag, du best kraftloos. Weedoag, kraftloos. Un nu saj ekj, ekj curse dise Weedoag, gaunz dise Wartel, waut emma doa von Krankheit es, ekj curse daut bat opp de Wartel un ekj saj, vedrie un brinj kjeenmol mea Frucht. Ekj spräakj die doot, du woascht vedrieen un niemols mea Frucht brinjen. Nu release ekj Heilunk en diene Blootzellen, en de witte, uk de roode. Ekj spräakj daut Bloot von Jesus derch diene Odren. Daut daut Bloot von Jesus reinicht die. Daut heelt die. Daut sat die frie. Soo aus du daut Väagel sachst bie diene Däa lijen, met jesunde, reine organs. Daut saj ekj nu jrod, ekj release de reine, jesunde organs en dien Kjarpa nenn. 100% complete Heilunk. Gaunz Heilunk. Von bowen opp dän Kopp bat unja de Feet. Daut es deselwja Gloowen, waut die aum Gonen jemoakt haft, waut die heelen deit. Jesus, ekj dank die fa Heilunk. Jesus, ekj dank die fa äa Läwen oppschauing. Jesus, ekj dank die, daut see die beläft, jieda Dach, jieda Dach. Daut Rikj Gottes woat kloara un jrata en äare Uagen. See kaun daut bäta seenen un bäta seenen. See woat aules nämen, waut äa Oafgoot es. Dien Oafgoot es Heelunk. Dien Oafgoot es frie sennen. Dien Oafgoot es gaunz jewoschen sennen met daut Wuat von Jesus. Ekj release daut krakjt nu von bowen opp dän Kopp bat unja de Feet en Jesus sienen Nomen. Halleluja. Él va a seguir para adelante. Y las bendiciones que tiene usted para él, lo va a Jesus, ekj dank die fa de Kjinja, waut een Hunga haben no die. Jesus, du sajchst, lot de Kjinja no mie komen. Wie brinjen de Kjinja no die, Jesus. Wie sajen, Jesus, hia schia dise junge Seel aun met diene Leew. Fell dee opp met diene Leew. Ekj bäd, lot am die beläwen. Ekj spräakj Anointing en sien Läwen nenn. Un daut daut woat jieda Joak bräakjen, waut doa fält to bräakjen. Un daut hee die woat von gaunz von junk aun seenen. Hee woat die en de Uagen kjikjen. Du sajchst, dee waut pure sent em Hoat, dee woaren Gott seenen. Ekj bäd, daut dise purity, waut doa nu purity noch es aus child, daut dee woat met am oppwausen en Christus Jesus. Hee woat soo pure un soo echt sennen, hee woat von kjlien aun Gott seenen. Ekj saj, du woascht Gott seenen von kjlien aun. Ekj spräakj, du woascht Gott sienen Wellen doonen von kjlien aun. Ekj spräakj daut Bloot von Jesus äwa die. Daut Bloot von Jesus es too dikj. Doa kaun kjeene Onjerajchtichkjeit derch. Jesus, wie danken die fa daut Bloot. Jesus, dankscheen fa daut Bloot. Jesus, dankscheen. Fell am gaunz opp. Oh, Halleluja. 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 Wie sellen soo woaren aus kjliene Kjinja. Dis kjliena Jung, dee receiving, dee jleeft, daut hee daut kjricht. Jesus, dankscheen. Dankscheen, dankscheen, dankscheen. Fell am opp met dien Jeist. Tauf am met Fia. Rotora la ba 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 saka yara la ma sekira la ba ha ya hasihi. Fang aun en Tungen to bäden. Roko yitara la ba saka yara la na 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 na. Moak dien Mul op un bäd. Du woascht en Tungen bäden. Rotore kinya masaka yara la ba saka yara la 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 la. Rotera la ba saka ina saka yara la ba hai. Hu saka masekira la ba hai. Robo yira la ba ba. Ekj spräakj em Nomen von Jesus Christus, daut Rikj Gottes woat en die wausen. Daut woat toonämen, 2026 toonämen, prospering en diene Seel, soo met aule Dinja. En Jesus sienen Nomen. Ekj spräakj Heilunk, Jesuntheit, Frieheit, Krauft, en Gott sien perfect Wellen nu. En Jesus sienen Nomen. Halleluja. Thank you, Jesus. Wäa es jesäajent? Wäa es jesäajent? Woo, met jieda jeistlichen Säajen. Wie sent jesäajent met jieda jeistlichen Säajen. Un soo, wan wie doamet jesäajent sent, woat dit ons rutschellen. Amen. Soo, un nu fa dee, waut doa noch Snack Hunga. Nu een kjlien bät lenja mott wachten, noch een kjlien bät späta waut fausten meent. Veleicht nich, ekj weet nich. Oba jo, nu woa wie soo noch schwind Snack moaken. Es een bät lot aul, oba daut es krakjt nu, wie doonen fausten bäden. Un dan kjennen dee Snack haben, waut doa dan Snack wellen. Un dankscheen fa komen. Un wie seenen ons wada Sindach hia soo Klock 10. Gott aunbäden met sien Wuat. Un mea met am beläwen, mea kjrieen, mea aunnämen. En Jesus sienen Nomen. Fa junt, dee jie online watchen, Gottes Säajen. Shalom, shalom. Un jleeft, aules waut hia bennen utjegoten woat, es uk fa junt. De camera distance, daut es nich eene Jefoa, daut de Heilje Jeist nich han kaun. Dee kaun junt krakjt doa loten beläwen. Un jans siet camera, aus daut waut wie hia beläwen. Ekj spräakj, jie woaren dän Heiljen Jeist beläwen. Un jie woaren prospering en june Seel. Un daut Rikj Gottes woat toonämen. Un jans siet. En Jesus sienen Nomen. Amen.